chikí drumí den awa blou. Un pais chikí drumí den awa blou masha bunita mes, hopi stimá, hopi mirá, tan gustá, un felis i dushi mòru bon dia meskos ku bo, mòru bon dia tur mainta, sirbidó Erwin Scarbay un bia mas tei awe pa asina ki nos pasa un dushi djarason huntu ku bo den e edishon di djarason dies di yüni 2026, dies di yüni Kaba shona. Anto dies di yüni bo ta mir'é kaba. Ta pone nan un bandera ei. Ah, esei ta nos komunidat portugues ku ta selebrá nan dia awe. Awe ta dia di Portugal, ku dia di portugues tur nos portuguesnan ku ta sigui nos den sintonia, nos ta stimá komo mòru bon dia tambe. Nos ta para ketu riba e dianan aki duna nan nan honor pasobra nan ta parti di nos, di komunidat, parti di Kòrsou. A entregá for di dieseis, desde aña dieseis kuarenta shona, di siglo diesshete nos ta papia aki, historia ku tin e komunidat portugues ke men. Tur mi amigunan di Portugal, un saludo pa bosan, mi bisiñanan, mi amigunan, mi koleganan, eks alumnonan, tur, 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 tur. Ke mas Wilmar? Pa nos Famianan portugues ku ta den sintonia tur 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 mainta huntu ku nos un abraso pa bosan awe ta e dia ku nos ta selebrá ku bosan konhunto anto den edishon di Mòru Bon Dia aki tambe nos ta para ketu un ratu riba sierto aspekto di nos hendenan di Portugal nos portuguesnan ku ta hopi stimá awe ta selebrashon tin awe tin espetada awe tin boka kos di boka dushi kuminda portugues aki den no. Aki den trabou tin cos serio tin. Pero un bia mas pabien, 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 pabien. Danki pa ta parti di Kòrsou tambe. E kaso aki nos ta sostené bosonan tambe den mundial. Bosonan tambe ta den e mundial aki ku ta ranka sali mañan ku Dios ke eshonan. Awe un dia dushi, un dia kontentu, alegre pasobra nos ta selebrá dia di Portugal. Anto Nos kolega tambe ku ta di fiesta den Notisia Positivo, nos ta show ta ken hasi aña awe, anto bo por desiele pabien, pabien, pabien na 5655888 ta nos WhatsApp, si bo ta riba nos QR code tambe di WhatsApp channel i tambe nos Facebook, bo por sigui nos, dus aki rato nos ta desiele mas i mas i mas i mas pabien i bendishon awe djarason 10 di juni 2026. Mi nomber ta Elvis Carballo, hunto cu e crew di Awe Mainta, cu placer nos ta ban arranca sali cu edicion di Moro Bon Dia awe carga, carga. Mi tin un cantidad di informacion pa nos comparti cu otro y naturalmente mi ke bo ta hunto cu nos te cu mitar di dies. Asina ki nos pasa un dushi dia homo. E cancion aki ta nobo nobo manera riba mercado, un dushi cancion tambe. Pero mi no sa e, mi por haña, un hende mand'é pa mi, pero mi por haña sa ta ken ta e banda ku ta toka esaki. Si bo sa ta ken, mand'é pa mi. Mand'é den WhatsApp na 5655888, ta ken ta SO Forza 2 Classic, Classic XD, ta ken Son Sazon, ta ken ta Reinan di Kaya, ta ken a manda kos aki kaya esnan. Aaron, blasi muzik pa nos bai un break komersial i Gino sa bek. Mas di mòru bon dia. Awe mi ta canta pa Corsou, pais chiki drumi den awa blou. Fo'i chiki e soñonan tabata grandi, un gabala patras di cas sin fin. Mi wowonan ta yena cu awa. Ora mi wak kon nos a yega, tantu lucha, tantu doló, awor nos ta para den gloria di Dios. Hey sí, Shona, nos ta back hunto ku Erwin Scarbay i e crew di Awe Mainta di edishon di Moro Bon Dia. Un placer ku bo ta den sintonia kaba wanando e programa Dushi Siniki Abri tur mainta di nobo hunto ku mi koleganan Joven da Costa Gomez hunto cu Naisa Sanchez, Germon Zelima. Un placer pa ta boso sirbidor. Den e programa aki di informashon, entertainment, deporte, notisianan internashonal i tambe nos entrevistanan interesante ku nos a hiba den sala di entrevista. Tin un par di kantidat di informashon aki pa kompartí ku bosnan awe. Naturalmente sigur ta un plaser pa hasi esaki. Pero bon sa, promé ku nos ranka sali, nos ta ban un ratu Renaissance Reforten Village, pasobra na Renaissance Reforten Village kòrda tin e stadion, e arena ku tin pa ku nan a harma, nan ta preparando pa mañana ku Dios ke apertura di Mundial 2026 ranka sali. Kòrda VIP ta sold out kaba, pero ainda tin algun lugá general ke men ban na Renaissance Reforten Village, ban disfrutá di e dushi ambiente di Mundial. I nos ke invitá bo awe mainta tambe, kòrda riba dje ke men un kreashon masha great mes, un ambiente familiar ku tin na Renaissance Reforten Village. Anto tur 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 e sentro komersial aki ta keda habrí, e pakusnan, e showroom, tur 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 ta keda habrí, asina ki pa públiko tambe por disfrutá. Bo sa ora bo tin bo ke kumpra algu last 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 minute, esei ta lokual ku nos ke rekordá bo. Anto bo por bai chel na Five O'Clock Somewhere tambe, bo por chel einan, bo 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 ta kere bo por chel basilá wak e weganan tambe riba e screennan ku tin na Five O'Clock Somewhere. Esaki ta na Renaissance Reforte Village, kaminda bo ta haña e pakusnan, bo por wak bo koe bo joyas. Mira e e Freeport Jewelry tin algu di di Blue Wave tambe bo tene, bo mira ku nan tin algu di renchinan di Blue Wave, pandora di Blue Wave ku selekshon di Kòrsou klasifikashon ke men masha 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 great mes. Naturalmente nos ke invitá bo pasa awe mes, pasa awe mes na Renaissance Refort Village, e parte di Tele Curaçao Multimedia ku ta un dushi ambiente, un dushi vibe sigur aya na Renaissance Refort Village tambe. Starbucks, no hasi wega mes ku Starbucks kaminda Joven, den bo ta haña Joven, Joven bo ta haña den Starbucks, den e ta dal su cappuccinonan di vries. Anto Germon Zelima awe e ta di fiesta, un pabien aki ratu mas i mas nos a keda manda mas pabien p'e, un abraso p'e tambe. E bo ta yega den praya, den praya bo ta yega fe awor aki ta shop i ami ta Buddha to Buddha pa mi wak mi renchinan, mi wak mi armbandsnan, mi kadena, mi regalonan bunita ku tin den Buddha to Buddha. Awor bo anda riba e happy hour tambe nan ku tin na Renaissance Refort en Vélez. Mi dushi siguidornan di Tele Curaçao Multimedia, de forma ki positivamente nos ta ban habri ku nos notisianan, informenan positivo awe di edishon di Bo Mòru Bon Dia. I nos ta nos ta ban Aruba un rato, nos ta ban Aruba pasobra Aruba ta bibando ful ful ku e wave tambe. Ke nos e wave a pasa di sali di Kòrsou, pasa Boneiru, Aruba, subi isla riba bai Sint Maarten, a Saba, Sint Eustatius, krusa oseano bai Hulanda bin bek direkshon di Houston. I nan nos ola nan ola blou ta na e momentonan aki, pero na Aruba shonnan Aruba tambe ta bibando, anto e komersiantenan tambe ta bezig ta skor ku nos selekshon nashonal. Komersiantenan tambe ta promoviendo nan produktonan a la Blue Wave i nos a haña algun potret ei masha great mes di e kipashi, e pan di kipashi ku ta tan gustá tantu na Kòrsou i tambe na Aruba. Saludo pa mi kipashi lovers nan, tin ta gusta nan kipashi, pan ku kipashi ku keshi òf e jam ku pindakas den kipashi. Sa bon bon mi sa bon bon di bosnan ki men i si natural aki un bunito great imagen ku bo ta mira e union tambe ku e futbol ta hasi i nos ta ilustra e kipashi di FIFA na Aruba. Un di nos amantenan di Rubiano ku a manda esaki. Anto bo ta mira Kòrsou su bandera ta resaltá riba e kipashi. Aki na Kòrsou tambe na nos panaderia Dushi i Piranga tambe a bin ku su kipashi di Blue Wave ei, anto bo mester di no, esaki ta un porke ta foka men. Un nota positivo naturalmente ku nos ke abri kuné awe mainta pa bo mira e union ku ta biba entre entre e paisnan di Kòrsou, Aruba, Boneiru ku e ola blou ku tin su efektonan ku hasi un impakto riba mundu henter. Men, bo sa dal bo kipashi lanta riba. Traha bo tosti, dal bo te òf ta kòfi pa bo prepará pa bo sali kas. Ya tin kuarto pa shete kaba aki den studio di bo Mòru Bon Dia i bo mes sa tempu ta bula. Ya tin ku sali bai direkshon di skol pero kòrda si bo ta den tráfiko pone bo radio na 93.3 shetor nos ta nos ta klòk ken shetor na radio ya asina ki bo por sigui mas i mas detayes tambe tur lokual ku nos tin pa kompartí. Den nota positivo mas aki nos ta ban na un proyekto pa konsientisá yu di kosnan riba medio oseano, Sambuyá. Aki un tremendo inisiativa ku señor Marlon Regales, Marlon Regales ta un sòldat, un sòldat, un real sòldat i un yu di Kòrsou sigur ku ta konsientisá su yunan di Kòrsou riba diferente tópiko ku ta trata Kòrsou. Den e kaso aki, ya, nos ta den e parti di World Ocean Day, e siman di para ketu riba e medio ambiente di laman, tantu riba laman i tambe bou di laman. Esei ta e parti hopi importante. Bo ta mira aki den kuadro di Dia Internashonal di Oseano, Fundashon Piskadó ta lansa e proyekto Sargeant Mayor. Ok, tabata souiso e Dia Internacional aki di Oceano, den cuadro aki Fundacion Piscadó, e proyecto di Sergeant Mayor ta e e pisca cu ta proteha nan yuna mas miho, manera nan ta indica cu tur sobra pisca. P'esey ta identifica e mes como e pisca ey. Mundo ta consisti di 71% di awa, hende ta consisti consisti di 60% di awa salu, baby 75 celeber ta 73 y nos sanger 80% di awa. Ta hopi hende nan ta indica ta biaha hopi largo pa bin disfruta di nos laman. E yu di Kòrsou mes no ta konsiente di e balor di nos laman. E meta principal di e proyecto ta pa yuda e desaroyo di e yu di Kòrsou pa medio di oceano. Fundashon Piskadó ta trahando den kolaborashon ku diferente otro organisashon i boluntarionan. Djasabra ei 25 persona a haña un introdukshon di di sambuyá di regalo, ok. E intenshon tambe ta pa fasilitá e yu di Kòrsou ku e por sambuyá mas fásil. E imágennan mes ta mustra kon e hendenan tabata gosa di e tremendo gesto aki kaminda nan bo por mira aki riba bo imágen kaminda e hóbennan i tambe e personanan ku a disfrutá di un tremendo proyekto ku tin pa konsientisá riba e awa. Kambio di klima ta un ròl, peskanan tambe ku e bida bou di awa tambe ta kambiando, koralnan ku ta pasando den e estado di e kambio di klima ke men ta bon pa konsientisá nos hóbennan tambe riba e importansia di esaki i esaki ta un tremendo tremendo inisiativa ku nos mester a kompartí ku abo telebidente i mundu henter pa bo mira ku tin kosnan positivo ta sosediendo riba nos dushi pais Kòrsou. Esaki tabata na boka, el a manda na boka esami i nan nan a bana awa i haya un diferente di e lèsnan, laga nos bisa informashonnan tambe di nos sambuyadónan internashonal. Bueno pues, mas nota positivo, yunan di Kòrsou ku ta sakando kara riba tarima di beyesa. Esaki tambe nos ke ilustrá. Un saludo pa pa famia Steintje aya na Hulanda ku ta sigui nos. Nos ta papia aki di Shanice Trinidad. Shanice Trinidad, hopi éksito. Forsa, bo mester a bai p'e, saka kara di famia i hasi bo bes i naturalmente Kòrsou tambe ta sostené bo den e kaso aki ta Shanice Trinidad ku su partisipashon na Miss Eleganza 2026. Ok, si ta CMC, pero nos por nos por nos ban CMC ora ei, nos ban CMC i nos ta hasi kambio di kòntròl. Papia ku mi. Nos ban seka Shanice. Nos ban Trinidad, nos ki nos ta hasi? Nos ta aki pa sostené, duna sosten na Shanice, pero un djis esei ta, pero promé ke esei nos ta ban Curaçao Medical Center ku a bin un un tremendo inisiativa i nos ke kompartí esaki tambe, bo por tuma nota di dje den último notisianan tras di loma, tur lokual ku a ta pasando nos ke Comparti cu abo tambe televidente pa bo sa cu tin cosnan andando apesar di tur e retonan Curaçao Medical Center ta sigui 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 cu su iniciativanan bin cu proyectonan a cuminsa cu un programa piloto di un camber geriatrico. Esaki lo kuminsá ku kuater pashènt riba departamento di C uno. E inisiativa aki ta diseñá pa brinda mas sosten na e pashèntnan di edat avansá ku ta 65 plus ku tin mester di e kuido hospitalario. E inisiativa ta respondé na e poblashon di Kòrsou ku ta enbehesimentu rápidamente, ok. Segun Ofisina Sentral di Estadístika di Kòrsou, mas ku un di kada kuater persona, dus mas ku un di kada kuater persona riba e isla, 25.3%, awor tin 65 aña òf mas, kompará ku ménos ku 14% 10 aña pasá. Bo mira un subida ei sigur. Ke men aki bo ta tuma nota di e kamber geriatriko ku a keda poné pa asina ki tene nan bezig skèrpi. Bo por mira tambe kon importante e tipo di inisiativanan aki ta pa nos nos grandinan. Esei ta naturalmente Curaçao Medical Center ku a pone esaki na disponibel i ta algu masha masha great mes. Solo bay pa Tocayo amo, señor Jacobs tambe cu ta parti di e team di Curaçao Medical Center y cu ta haci esaki posibel. Dus a pesar di e retonan sigur naturalmente ta sigui cu e parti aki cu ta sumamente importante. Dus esaki ta informacion cu a sali for di nos hospital aya na otro banda. Esaki ta mas informacion cu nos ta comparti caba den Nota Positivo, naturalmente algo great sigur pa nos a comparti cu mundo henter cu tin movecionnan, tin innovacionnan, tin cosnan cu sigur cu mester mira luz di dia den positivismo, no? Esey ta locual cu nos ta comparti awe. Hunto cu bosan, feliz mainta, danki pa ta den sintonia aki den edicion di bo Mòru Bon Dia. Ki nos mas tin? Ki nos tin? Nos por, nos ta check aki kico nos mas por. Nos por comparti nada mas recorda tampoco nos por wak ma sa check ok bueno pues televidente asina aki e notanan positivo ta algo cu nos ta comparti cu abo den e edicion aki. Nos ta bay prepara un break, nos ta bay pa un break comercial pa nos ban prepara nos informenan local Awe den edishon di Bo Mòru Bon Dia, 565-5888. Laga nos sa kon ta ku bo, laga nos sa kua bai e dianan aki, kon bo ta preparando pa mundial. Si bo tin algun potrèt kon bo dekorá bo sala, kon bo pone bo watch party na kas, òf kon bo derecha bo kurá, bo bandera, kompartié ku nos, kompartié ku nos pa asina ki nos ponele riba pantaya pasobra mundu ta siguiendo nos awor aki shonnan. Men ta importante pa nos kompartí e momentonan bunita aki ku nos. Kimen si bo tin potrèt, bo tin video, mand'é na 5655888 pa asina ki nos tambe por ilustr'é i pasa un dushi dushi siman ku ta bai kuminsá di e mundial aki. Nos ta bai bin bèk. Jesus ta bèk ku mas di bo. Mòrdu bon dia. Mama wak, mira unda nos a yega. Mama. Na rua, comer y beber, otro rin tin tin, pasear na rua. Oh malhão, malhão, quem te deu as meias? Oh malhão, malhão, quem te deu as meias? Esta dushi shona nos ta abri celebrando cu nos comunidad portugues. Awe ta nan dia. Awe nos tin cu celebra cu ne, celebra cu bo famia, celebra cu bo bisiña, bo amiga, bo casa. Kisas bo a casa cu un portugues, no? Bo ta casa cu un portugues? No, no, sí, sí, no sé, nan i kosnan ku ta kasá ku portugues òf ta partner ku un portugues, manera Marcela Postina nan aki stima un portugues ku ta kome espetada masha dushi mes òf futuro kasá portugues. Chela, no? Pensando ke Dubai, ok, pero Pabien, nos ta haña nos appnan tambe ku ta deseá e komunidat di portugues masha masha pabien mes. Tambe naturalmente nos ta para ketu riba nan, esei ta e kansion ku nos a risibí di famia Da Souza. Un saludo bai pa Teresa Da Souza ku tambe ta portugues. Wak kin mas tin? Suares, Grecia Vieira, famia Vieira, famia Fernandes. Kua? Ribeiro, si, San Lucas. No, bo no hasi wega, shona, no hasi wega mes ku kos serio. Nos ta kua riba bo stan, nos ta kua riba bo stan. Fanátikonan di Cristiano Ronaldo, ku ta yu Kòrsou ku stima un Cristiano Ronaldo, bo tambe ku ta portugues ku lo partisipá kisas na su último mundial. Si, 41 aña e tin ki mi ta kere ku ta su ultimo paso e next mundial ta 45 aña. Ta bubu bubu e ta ki mi. Sa ke di speed ainda si e ta mustra si ke ta den kondishon pero fanatikonan di Cristiano Ronaldo tambe ta fan di di famianan portugues. Tur nos hendenan portugues nan a puntra mi kon bin mi a yega na e kosnan aki. Piensa ta e bandera tambe bo por tira un shot riba dje si bo ta hala anto si bo ta hala anto nos bandera di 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 Portugues e tante nos ta un shot aki nan unu maña tur e con aki shonnan sa seka mi hendenan man lanta den Portugues mi bisiña dilanti den banda patras Portugues nan ta ta den Suvisan saludo pa e comunidad di Suvisan tambe cu ta practicamente basta Portugues ta tin for di tempo cu nan a sali via Hulanda bin Corsou y entrega aki na Corsou drenta y penetra tur e toconan cu tabata tin. E supermercadonan portugues cu tin ki men un saludo pa nos hendenan portugues den sintonia den momentonan aki cu ta manda nos app gradici nos cu nos a para ketu un rato riba e dia di nan cu nan ta celebra. Naturalmente Corsou ta un un stoba un manera un weya di mes cu diferente cultura y ta p'esey naturalmente nos ta para ketu riba nan tambe awe riba e dia aki cu ta sumamente importante pa nan cu nan ta celebra nos madrilensenan. Parabens, parabens, parabens! Saludo pa ey, pa nos gran, osea ta manera un mama pa mi, señora Teresa da Souza, osea fo'i chikitu, saludo pa Roberto tambe cu tur su rumannan, fo'i chikitu nos a lanta den Suiza cu mi hendenan. Y osea Teresa nan aki sigur ta un tremendo persona, cariñoso, duna bo conseho, ranca bo orea tambe rato rato, ke men dus nos tin cu duna nan nan flor na bida. So lo bay pa Siegfried Macayo, mi amigo, osea sinta keto tambe fall in love cu un portugues, te awe, mari enamora e ta. Osea mi kita esaki un rato pasobra bo sa bira hochi esaki tin. Kwensi sende arko pa nos, no arko mas pa nos. Aki dia paso ya mo kuminsá pensa riba ki nos ta ban selebrá awe, nos ta kome espetada, nos ta kome e pan portugues. Bo, esei sua, ya mi ta, ablief? Full de kaku. Full de kaku, ok, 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 bon, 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 mi pone esaki na un rato paso nan no a tin un manera mi mira un un menu, un hende manda un menu pa mi, bisa mi kin di kiko tin di kome be. Mi dise. Pa mi mi mamitanan di Madeira dushi hombo mi wak aki pa mi wak e menu ku mi a mira paso nan masha dushi mes masha dushi mes e kumindanan ta naturalmente wak aki portuguese salada bo tin salada di grau mio frito Si, si, mi sa ta kiko ta Mijo frito, pero ta zona bon. Ta zona bon. Bacalao a bras. Te, esei ta e favorito di Marcela Postina. Bacalao a bras. Dushi amo. Mi ta zona manera bakiyou. Ok, esei bacalao. Bolo di, bolo do caco. Esei ta e pan. Bolo do caco. Ok. Lekker hoor. Ma i e pan, e pan manera rondó grandi i dushi, dushi, dushi. Bo ta bolo do kako. Espetada naturalmente esei tur hende konosé. Ora tempu ya misa di Fatima tabata selebrá e ku e grandi tin grill di punta pa punta. Esei ta tempunan di dushi tempu, dushi tempu den añanan nobenta, 95, 96, 97 añanan ku ta selebrá esei. Anto pasteis de nata. E bolo esei ta? Un bolo chikito esei ta. Pastei de nata. Wèl shona, en fin, pa Portugal night. Awe nos a selebrá esaki en grande. Un saludo pa mi hendenan di Portugal. Ok, bueno, shonnan, awe pabien tambe na nos koleganan ku ta di fiesta, Solange Trinidad. Saludo bai pa Sol. Pabien, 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 pabien. Nos colega tambe Jormon de Lima. Esaki rato nos ta ilustra algun imagennan tremendo di Jormon de Lima hunto cu Solange cu ta di fiesta awe. Saludo pa bosnan cu ta tambe ta den sintonia. Bon shownan nuebe minuto pasa di shete. Un feliz y dushi moro bon dia tambe cu bo ta scucha nos via nos frecuencia di 93.3 TCFM, radio cu bo ta mira y scucha cu diferente programacion tremendo cu tin durante dia y tambe den fin di siman. Cu bo ta den sintonia, ta un placer. Mi nomber ta Erwis Carballo. Awe nos ta presenta e Moro Bon Dia di djarason, dies di juni, y nos ta. Ranka sali ku nos informenan lokal. Un rato pasá nos tabata ku nos informenan positivo. Nos tin nos informenan lokal i naturalmente un situashon sumamente preokupante ku tin na e momentonan aki den nos komunidat ku a bolbe lanta kabes tur dia di nobo nos tin un problema ku esaki, ladronisia di outo, piesa di outo. Awendia ta drenta den bo kurá. Drenta kue bo ta tapi mashin mester ta kue bo tapi mashin. Porta ta kue porta, baul awor aki yega ta yega kue piesa bai kuné chela ke men inkreibel pero bèrdat tin un problema seriamente ministerio di hustisia minister Shalton Hato tin un batata kayente pa bai atendé kuné na e momentonan aki ku e situashon aki sigur di e parti turistiko ku tambe ta sintiendo efekto di esaki. Nos ta subiendo riba e plataforma di TikTok, kaminda turistanan ta ilustrá kon a kibra nan outo i kon a bai ku sierto piesa di outo. I esaki nos ta ilustrá tambe den momentonan aki nos kolega Injomar Scoop, ku tur dia ta raportá esaki ku ta un problemátika seriamente ku tin na e momentonan aki. Lokal nos nos tin riba nos imágennan ku nos ta kompartí ta ladronisia di outo ku ta sosediendo den nos comunidad manera manera indicacionnan mester tin un clase di respet si pa e hendenan cu tin nan auto cu a traha duro pa yega na nan auto al mi curpa shona al mi curpa cu nan traha na esaki pa yega na nan auto pa nan por bay labora pa bay nan boca di trabou pa bay hiba nan yu na scol y esaki sigur Ku e parti aki nos ke informá komunidat riba dje pa tene kuenta, tene kuenta ku e aspekto aki ku a lanta kabes pisá, esaki a lanta kabes pisá na e momentunan aki e departamento di joyriding tin nan mannan yen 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 ku e situashon aki i naturalmente atraves di Mòru Bon Dia tambe via radio ku bo ta skucha nos den bo outo. Buska e aspekto di seguridat. Ya, awendia sea nan ta bai kuné por kompleto òf nan ta kita un porta so òf nan ta kita un lus òf e bumper kompleto. Ma mira hende pone nan ta kita bumper. Aki nan por mira wak e shòt aki gewoon dilanti e toko. Aki nan ta na Berghagen ai nan ta. Gewoon dilanti e toko Òf dilanti bo kas i tambe den bo kurá di kas. Esei tambe ta ta tin ayera den telenotisia, kaminda mi kolega Injomar Schoop a raportá esaki kon un persona sospechosonan ta drenta den kurá di kas, kita un porta bai kuné. Por yega haña e outo, a lo ménos e outo t'ei, si tin tin nan ta bai ku e outo i tambe plum'é, kim'é. Anto bo no, anto bo no kabi pag'é. Anto ya, e aspecto di nos nos banconan local ya te ainda no tin un un ley of un manera pa proteha bo riba esaki. E imagennan aki cu nos tin pa comparti ta caminda tin un tip. Ministerio di Husticia ta dunando tip den momentonan aki pa ladronicia di auto. Ban scucha e mensahe aki. Y frena. Mirando sigur e kantidat di robo di piesa di outo ku tin i tambe ladronisia di outo, Ministerio di Hustisia huntu ku Kuerpo Polisial a saka un komunikado mustrando algun tep na Unitur kon pa trata na minimalisá robo na bo vehíkulo. Tin algun tep ku a keda duná pa asina evitá ladronisia, lugánan i momentonan Ku malechornan ta kometé mas tantu akto kastigabel ta kas, kamindanan públiko, garashinan òf lugá di parker, den oranan di anochi mardugá na mashinnan pa lanta sèn, ATM, hóreka, aktividatnan sosial òf diskotèk. Tene kuenta ku áreanan aki komo nan ta popular pa malechor hòrta vehíkulo. Esaki ta Santa Rosaweg, Rodeweg, Piscaderaweg, Hoogstraat, Abraham de Veerstraat. Si bo ta bai den e áreanan aki, sòru pa bo vehíkulo tin un òf mas sistema di seguridat riba dje. Den kuadro di seguridat di bo vehíkulo, ta rekomendabel pa instalá un immobilizer, un sistema di GPS, un killer switch òf alarma riba bo vehíkulo. Den kuadro di seguridat di bo vehíkulo ta rekomendabel pa ora bo ta bai laba bo outo na un kaminda, no laga bo outo atras ku e yabi aden. Ora bo hiba bo vehíkulo na un garashi, Sòru pa e garashi ta di konfiansa i laga bo mekániko di konfiansa traha riba bo vehíkulo. Malechornan ta probechá traha yabi falsu pa hòrta bo vehíkulo despues. Mèldu si bo ta na altura, sea bo a tende òf mira un echo kastigabel ku a tuma lugá, un garashi ilegal den bo bario, vehíkulo deskonosí ku ta kore den bo bario, I riba e plachi ta terminá huntu nos ta tene bo vehíkulo sigur i frena e ola di kriminalidat. Ah, bo ta mira e shot ei? Duro no? Ku bo yega haña bo auto asini riba bloki. Mi kere nan lag'é riba bloki òf e manera aki. Hopi duru, hopi tristu. Esaki ta un situashon ku ta laga famianan ku lágrima. Mamanan soltera ku ta preokupá ku ora nan yega e no haña su outo, ora nan haña e outo, e outo ta kimá, anto el a kabia haña e outo. Muchanan si ta e aspekto masha masha difísil mes ku nos tin ku kompartí ku abo. Nos tin ku kompartí pa nos konsientisá nos komunidat, mayornan, papia ku e hóbennan, konsientisá nan, buska e bon kaminda. Poko di dos siman pasá, siman pasá a arestá tres hóben. Hóben shon, nos papia aki di diestres, dieskuater, diesinku, diesseis, diesshete aña. Ya ku ta den e e mundu aki kaba, bo ta un mundu bo sa, ya, kada ken ta hasi nan kon nan, pero e parti aki ta hopi duru, hopi duru. Pasobra bo ta traha duru, bo ta traha hopi duru pa bo yega na na un outo. So, un outo no ta luho mas awendia shon. Un outo no ta luho pa bo kore broma no. Outo ta un nesesidat. N'e momentonan aki sigur ku e aspekto di transporte públiko ku tin su retonan, ke men outo ku bo mester di dje pa bo ba bo yunan na skol, pa bo yeba bo mes trabou, pa bo laborá, pa bo gana bo pan di dia legalmente i bo ta ña bo lanta mainta anto bo outo no t'ei òf parti di bo outo no t'ei, si ta un situashon sumamente sumamente Duru shonanto Ministerio di Hustisia ta trahando duru riba esaki, pendiente pa nos wak un dia ku nos haña señor Minister Shelton Hato huntu ku nos pa asina ki ya pa nos wak kiko su vishon, su maneho ta bai ta, ku ta bai tin kosnan ku ta baha man duru, parlamentarionan ku mester trata leinan ku di por ehempel di ladronisia di outo, por ta mester pone leinan pisá ku ta pone bo pensa dos tres bia promé ku bo hasi un akto asina aki, apesar di e nesesidat di sèn den komunidat, e situashon fafel ku tin, pero e kastigu mester tin, si bo sinti asi pasobra awor aki e víktimanan ku ta keda atras, mi bisa un outo bo a kabi tum'é na banko, bo a kabi tum'é na dealer, bo tin nèt ocho shete luna kuné, anto bo tin ku bai un seis shete aña pa bo paga su nan e kos ei ta. Ta hopi, hopi, hopi duro men. Ku ta kibra bo mentalmente, spiritualmente. E ta kos hinka bo den un hoki no. Ku amo kere menshoná nos ta papia ku hendenan ku ta den e doló na e momentonan aki. Nos tin otro imágen ku nos a risibí via un siguidó di nos riba e plataforma di TikTok. Turistanan atrobe na Daaibooi. Un kos inkreibel. Nos no ta komprondé esaki pasobra tin seguridat na Daaibooi tòg. I aparentemente tin un seguridat na e playa di Daiboi i ketu bai tin ladronisia na e playa aki, ketu bai turistanan ta keda víktima di esaki. Den e kaso aki bo ta mira e shòt aki ku tabata den oranan di ayera, un turista ku a pone riba su plataforma di TikTok, shona nos a riba nos ta mundo ta wak nos awor aki paso nan ke sa ken ta Kòrsou, nan ke bin bishita Kòrsou pero ainda tin un kantidat di ladronisia di outo ku ta Dolor di kabes, kran ku kran tras tras di kran ta drenta kura di polis ku outonan ku a keda konfiská pa motibu di ladronisia. Ban wak e imágen aki ku nos ta kompartí ku bo. So this just happened. Somebody stole our hood of our little rental car. Nothing was stolen from inside the car. Like we had wallets, we had iPhones in here, we had cash, but they just wanted the hood. So this is a nice little excursion for us. So there was another car that was hit at this beach. It was just some like young Dutch people. So we're trauma bonding right now. Just gonna grab some beer. And wait for the cops to show up. Oh, love this. Open breeze, island breeze. Smashed window, no hood. Your hood is open. Hood's open. There's not a hood there, bitch. Okay, I guess it's story time. We're back home finally after a 3-hour detour. But we went to a beach called Daaibooi, and we were there for an hour and a half. It was great. And then we were going to get ready to leave, and our fucking window was smashed and our hood was gone. So we had to call the police. And then there was another group of people. Same thing happened to them, but we were lucky because they just took our hood, but the Dutch people, they took their battery, so they couldn't drive. So the cops said that we can just drive our car to the car rental place and get a new one. And here we are. 3 hours later, we're home. Everything's fine. We're going to go for dinner now. Si, ta un parti sumamente, naturalmente, no positivo ku ta susediendo en berdat. Nos tin ku trese realidat aki den kara di komunidat, esnan ku ta sigui nos, un turista aki ku ta ilustrá kiko la yega dje. Anto danki Dios, nan no kue portmoni òf telefòn, tur lokual ku tin balor den outo, paso ya, nan no tabata buskando e área di esena, nan ta riba e material, riba e material nan ta bezig kuné. Anto esaki ta un situashon naturalmente no un bon notisia. Anto, si bo skucha bon, ta indiká ku nan ta kompartí e momento huntu ku algun otro turista ku tambe ta na e sitio aki, ku tambe ta víktima na mesun momento ku nan tambe ta anto ta papia di trauma bonding den na e playa aki. I aki bo ta mira imagen kon sin bentana, sin tapping machine, nan ta kore ku segun ami tampoko no tin mag. Bo kore outo sin aki riba karetera, pero ya, ke moda, no hay moda, ke men dolor di kabes sigur esaki ta den komunidat awor aki shonnan ku ladronisia di outo. Tene kuenta ku esaki, paga tino riba e tepnan tambe ku awor nos a ilustrá riba imagennan di Ministerio di Hustisia ku e situashon ta alarmante, preokupante. I nos den Mòru Bon Dia, den e akshon aki di notisia, binti pasá di shete, nos tin ku ilustrá e situashon aki. Bon, pasando pa otro tópiko, simposio di integridat ku tabata den aki na Kòrsou, un tayer naturalmente importante ku di parti di gobièrnu i tambe sektor privá ku tene e simposio ku nos ke kompartí ku abo tambe. Dos imagen nos risibí, dos portrèt di nos gobernador i tambe papiando di minister di Hustisia Shalton Hato, ku tin un reto riba dje sigur na e momentonan aki. Kaminda ministernan i top kadro di gobièrnu, servisionan, representantenan di sektor privá a reuní pa reflehá riba importansia di integridat pa desaroyo kontinuo di Kòrsou. Aunke Kòrsou den komparashonnan regional i internashonal ta skor relativamente bon riba diferente tereno, tambe ta rekonosé ku tin espasio pa sigui mehorá i fortifiká nos integridat. Integridat a keda deskribí komo un responsabilidat komun di gobièrnu, sektor privá, prensa i komunidat. Den diskurso di apertura, minister Shalton Hato di PPD i Hustisia a trese na atenshon diferente paso konkreto ku Kòrsou a tuma den último dékadanan pa promové integridat i bon gobernashon. Entre otro, a menshoná Ombudsman SBTNO, e lei di transparensia di gobernashon i independensia di Konseho Elektoral komo logro importante. Parti spesial di e programa aki tabata entrega seremonial di e rapòrt di integridat na gobernador di Kòrsou, Su Ekselensia señor Maurice de Kort, esaki ta nòmber di Ministerio di Gobernashon i Planifikashon Urbano. E akto simbóliko aki ta resaltá importansia di sigui e komprometé integridat, transparensia di gobernashon públiko i responsabel. Esaki ta sirbi komo un punto di partida importante pa desaroyo di un polítika di integridat. Importante palabra ei sigur ta un palabra ku den nos komunidat mester keda reflehá. Na e simposio tambe tabata presente minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heydoorn. Minister di SOA, señora Sereti America Francisca, Minister Roderick ku ta Minister di Desaroyo Ekonómiko i tambe Minister Charles Cooper ku ta Minister di Finansa i Minister di VVRP. Durante e simposio a subrayá e progreso duradero solamente ta posibel ora tur e sektornan ta traha huntu i tuma tur responsabilidat. E partisipantenan a mustra nan kompromiso pa sigui fortifiká e kolaborashon riba e konsiderashon riba integridat na Kòrsou. Pendiente pa nos tambe por poderá di e rapòrt aki pa nos pluise uit, pa asina ki nos ilustrá kiko a sali dilanti den e rapòrt aki ku kisas lo keda publiká i tambe nos lo ilustrá esaki tambe den e parti di Integridad aki na Kòrsou den bo notisianan lokal ku nos ta den bo Mòru Bon Dia. Mas informashon, desaroyo ku tabata tin, notisianan ku ta halando hopi atenshon, esei nos ta ilustrá aki den e Mòru Bon Dia tur dia di nobo di djaluna pa djabièrnè. Señora Ana Maria Pauletta ku ta kolaboradó di partido par, tambe eks presidente di parlamento, komo parlamentario tambe tin un situashon di Zakitó. Edificionan y apartamentonan etcetera cu a keda construi y mi sa cu e habitantenan di Piscadera, Mundo Nobo tabata basta disgusta cu e construccion aki y cosa cu e caso aki a bay para te den corte y di diferente manera y puntonan di bista cu a bini dilanti riba e construccion aki ketu bay. Segun mi a bin un paro mi no ta mira masha movecion di construccion di e desaroyo aki di e apartamento complex ku tin na Sakito. Esaki na debidamente ku e kasonan ku tin den korte ku a hala atenshon i ya, nos a komprendé tambe un minister Gilmar Pisas tambe a para ketu riba sierto desishonnan ku mester keda tuma apesar di lei etsetera etsetera. Esei tampoko no a kai bon den komunidat den momentunan aki ku ta halando basta basta atenshon sierto ekspreshonnan ku a bini dilanti. Tur esaki parti di desaroyo di turismo, etcetera, etcetera. Construccionnan cu ta tuma lugar, e construccionnan aki su altura a tapa diferente bista di e casnan cu tin riba e caretera einan na lado di Zakito, Piscaderaweg en pa ser exacto. Esaki naturalmente a vocifera habitantenan tambe hopi hopi disgusta. Nos di Telenoticia tambe cu a pasa na e sitio cu a mira e discusion tabata tin un manifestacion nos ta cora Ku nan subi tereno, a bin basta bululu i riba nan ke men. Laga nos para pasa parti di lokual señora Ana Maria Pauletta kier a trese dilanti. Nos tur por a tuma nota di e kaso ku tin awor aki den korte, kaminda ku a sali na kla ku e edifisio a konstruí pafó di e pèrmit ku nan a haña i nan a bai mas la mas haltu di loke e pèrmit tabata indiká, mas o ménos kuater meter, banda di hopi otro fayo ku nan pèrmit. I esaki naturalmente ta lanta hopi disgustu, no solamente serka e habitantenan, pero tambe serka e komunidat di Kòrsou den su totalidat, pasobra bo ta kuminsá puntra bo mes unda e kòntròl pa loke ta trata e edifisionan aki ta. Ora un habitante faya ta pone sea bash'é bo òf e tin ku kibr'é. Kiko ta bira aserka den e kaso? Korektamente, hustamente ta esei ta e, ban bisa, frustrashon ku ta lanta, pasobra e pregunta ta kiko ta bai pasa awor aki? Ta bai pasa man riba e komersiante aki su kabes i laga e konstrukshon sigui padilanti manera taba a bira un liña kòrá durante di diferente proyekto. Nos por mira diferente proyekto, proyekto den Penstraat, proyektonan ban bisa den e área ei kaminda ku nos a diskubrí ku nan a faya ku pèrmit. A pasa man riba nan kabes pero nan por a sigui konstruí. Anto un suidadano ku konstruí un pida ter un pida ban bisa kamber banda di nan kas ku nan ke un washok ku nan ban bisa amplia nan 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 kas sin permit mesora nan ta haña òf sea órden pa para e konstrukshon òf ta pidi nan bashia bou òf nan ta haña but. Dus loke pasa awor aki ku e torennan na Sakito lo ta un ehèmpel pa komunidat kompleto. Si bo no duna, den e kaso di Sakito aki, un un but òf bo eksigí nan korigí e fayo ku nan a hasi, anto e bo no tin bos pa para ariba tampoko komo VVRP pa kuestioná ningun otro siudadano ku faya ku pèrmit ku wòrdu duna. Kon nos ta sa si nan ta but nan, si nan ta pone nan basha? Kon nos ta sa esaki ora? Awor aki tin e kaso den korte, nos mester haña resolushon di esei, pero mirando ku e kaso aki ta asina prominente, e e torennan ei no ta skondí un kaminda, nan ta den kara di pueblo, nan ta den bista di pueblo, mi ta kere e minister responsabel den e kaso aki mester bin dilanti i splika komunidat promé ku tur kos kon e kos aki por a bai robes i di dos kon e ta bai korigié. Naturalmente e parti aki lo sigui. presentá den notisia na diferente manera. Pendiente tambe pa nos haña reakshon di Minister señor Charles Cooper riba e parti di konstrukshon aki. Kiko ta e leinan, kiko por, kiko ta sosediendo e momentonan aki. Ta bay para e konstrukshon aki, pero ya nos ta mira kasi tur kos ta basta leu, kant en klar ku si bo mira e dos promé torennan ya ta kla kaba ta kon ta bay basha algu asina ke bo ta hopi miyones di florin ku lo keda bentá afó. Pa tur esaki ya ta kiko ta bay por mi ta ami segun ami ta kere no ku nan lo lo bay basha esaki na abou si kon lo yega na un un akuerdo lo yega na un un manera ku tòg e kos aki sigui drai esaki bo ta mira si nos vriezer shòt i nèt i nan tabata un tremendo bista ku bo tin riba e torennan ku a hala atenshon nan foi na momento ku a pone e prome piedra riba e desaroyo aki sigur ta un momento ku ta halando atencion den momentonan aki aki na nos pais Kòrsou, e lokal ku tambe ta susediendo ke men e desaroyo aki shonnan sigur nos lo para ketu enfatisá tambe riba e kaso ku tabata tin den korte kiko ta e aspektonan ku ta hunga un ròl den esaki i kiko ta e leinan ku mester apliká na momento ku bo ke bai un sierto altura ku bo edifisio. Bon nos ta bòlta e topiko mitar di ocho a bati den bo studio di Bo Mòru Bon Dia, felis i dushi mòru bon dia. Ku bo ta den sintonia tantu na nos RTV shete, 93.3 TCFM, òf nos kanal riba Flow 108 òf Cariflex. Kòrda download bo Cariflex, sigui e fan shop, sigui e fan shop ku nos ta den e ambiente di Blue Wave, download bo Cariflex, asina ki bo ta na altura. Kòrda bo, mañan ku Dios ke tur kos ta ranka sali, e show di mas grandi di mundu, 1.5 biyon Fanátiko di futbòl lo ta den sintonia di futbòl e luna aki i tambe e otro luna ku ta na kaminda ku nos ta den e simana di Mundial 2026. Cariflix, Tele Curaçao Multimedia, Nos Pais Television ta ofresé bo e partidonan mas interesante, mas hòt ku ta bai pasa durante e Mundial. Ke men keda den sintonia, mi ta konsehá bo download bo Cariflix. Si bo ta skucha nos via radio awor aki, download e, download e via e App Store. Of Google Play Store. Na Google Play Store tambe bo ta hañ'é gratis. Subscribí, pone login, anto bo ta sigui bo streaming di Tele Curaçao Multimedia i sta na altura di tur loke ta sosodé durante Mundial of durante e dianan binidero aki. Tambe den nos notisianan, informenan lokal ku nos ta kompartí of e otro programashonnan ku bo a pèrdè. Por ehèmpel, Mòru Bon Dia, Trei merdia, punto final, noticia, bo por bai wak e bek den tur trankilidat, pa asina ki bo ta na altura di tur loke ta sucede aki na Kòrsou òf na afó den e mundo internacional. Minister Sithree van Heydoorn, Aki un koperashon ku tin ku Europa sumamente interesante, importante ku ta toka hóbennan i studiantenan ku nos ke a risibí i ke kompartí ku abo, televidente i tambe radio oyente. Trabounan ta sigui andando den e ministerio di OECS. Un sí, sí, un koperashon ku Kòrsou i Europa den su totalidat pa e hóbennan i tambe e parti di studiantenan, pero pendiente pa e studiantenan kaba ku nan eksamen e dianan aki siman ku ta bini. Kòrda bon nan focus, trankil. Hala rosea, asina ki nan ta sigui ku nan pasonan pa sigui bai studia den exterior, por ehempel na Europa. Aki bo ta mira Minister Sithree van Heydoorn ku Minister interino ku ta Minister Plenipotensario interino ku ta señor Obispo i tambe representantenan di V GroenLinks, PvdA, aya na Europa. E kombersashon a enfoká shonnan riba e topikonan di importansia direkto pa futuro di Kòrsou, inkluyendo interkambionan di Erasmus Plus, stazje pa studiantenan na Parlamento Oropeo, oportunidatnan di finansiamentu oropeo shonnan. E ta sigui fortalesé e relashon entre Kòrsou i Union Oropeo. Esei ta un plataforma sumamente grandi kaminda nos Minister Sithree van Heydoorn ta enfatisá e importansia di eksperensia internashonal i interkambio di konosementu pa hóbennan na Kòrsou dor di ofresé studiantenan mas oportunidat pa studia, stazje i haña eksperensia internashonal na Oropa. Nan por desaroyá konosementu, abilidatnan nobo ku tambe lo benefisiá a e desaroyo kontinuo di Kòrsou. Un di e inisiativanan ku ta trata ta enserá krea mas oportunidat pa pasantia na Parlamento Oropeo pa studiantenan di parti karibense di Reino. Oke, esaki ta partinan importante, avanse pa Erasmus Plus. E proposishonnan ta enfoká riba entre otro oumento di rekursonan finansiero pa hóbennan di paisnan di entrada abou i mediano. Esei ta un parti ku sigur ta toka nos e parti finansiero kaminda e muchanan mester ticket, estadia. Tambe entrada pa nan por sigui draai mientrastanto nan ta koriendo stage i ganando konosementu. Kompensashon di biahe manera nos indiká den region Karibe i paisnan di e teritorionan ultramar. Sosten adishonal pa studiantenan ku mester biaha distansianan largu pa nan estudio. Redusí opstákulonan burokrátiko pa institutonan edukativo i organisashonnan di sosiedat sivil. Koperashon internashonal mas fuerte basá riba e responsabilidat i oportunidatnan igual. Esei ta sigur segun Mai. Segun Mai dje hóbennan di parti karibense di Reino mester haña mesun oportunidat pa haña eksperensia internashonal ku studiantenan otro kaminda na Europa. Interkambio internashonal. E kompromiso huntu ku Kòrsou ta den diskushon, a resaltá ku e kompromiso kompartí ku Minister Sithree van Heydoorn i Minister interino plenipotensario na e momentunan aki ku ta señor Obispo i mep pa fortalesé, esaki ta e partido mep, pa fortalesé mas ainda e posishon di studiantenan kurasoleño den e programa europeo pa medio di un koperashon mas estrecho entre Kòrsou i institutonan oropeo. E partidonan enbolbí Tin komo meta pa logra resultadonan konkreto shon. Esaki ta importante pa baña resultado konkreto. Esaki ta e informashon ku nos a risibí di parti e persona ku a kompartí esaki ku nos riba ku ta dominando e notisianan na e momentunan aki. Pasobra en bèrdat Erasmus Plus ta hasiendo hopi kos tantu pa e studiantenan i tambe e dosentenan ku ta duna lès aki. Nos a pasa hopi di e imágennan. Reportahenan ku nos a kompartí ku bo ku Nilda Pinto, SBO, ku ta manda su studiantenan diferente parti di mundu, tambe den region aki, ke men Erasmus Plus tin su efekto, e tin su fundeshi, nos tin ku probechá di dje. Atenshon mayornan ku ta skucha nos, keda enkurashá e muchanan di keda den skol, keda enkurashá e muchanan di bai skol bèk, anto e hóbennan sigur ku ta den nos komunidat ku ta skucha nos, bo por, bo por tin oportunidat. Tin skol di fishi, sigur na Brievengat tin un skol di fishi, akudí na esaki, mèldu bo mesora, mayornan, guianan, lidernan, ban ta un mas mihó voorbeeld pa nos hóbennan, sigur e situashon ku nos ta na e momentunan aki. Ok, bon, nos ta den nos informenan lokal, 93.3 TCFM tambe ta den sintonia, un felis i dushi mòru bon dia pa bosan, kasi binti minüt pa ocho. Den studio di bo moro bon dia pa bo ta na camina pa labora cu ora bo shona ora bo ta riba caretera no bo mira hopi hende cu auto cu bandera great bo tin bandera na bo auto tremendo master esey ta patriotismo esey ta mustra cu bo ta stima bo pais pero shona mara bo bandera bon tene bon mara e bandera na e cabes bon na e pipa cu tin paso ora mi ta riba cayanan di Corsou mi ta mira diferente bandera di Corsou riba caya. Anto autonan ta pasa subi baha bandera di Kòrsou. Asina ta un situashon laf. Un situashon laf si apesar di e lokual ku nos ta selebrando, pero e bandera di e autonan ei ta tremendo en bèrdat. Mester pone mas, mas auto mester tin esaki, pero ban sigurá nan, pega nan bon na e bentana. E bandera mes, mi sa tin bia na e pipa e ta e ta e ta dor ku dor di e bientu duru e ta lòs i e tin mai kibra e ta bai kai riba kaya i bo ta mira outonan ta subi baha riba e banderanan aki ta un situashon ku no ta masha dushi tampoko pa bo mira bo bandera bentá abou asina anto outo ta keda pasa riba dje. Kantidat di bandera ku tin kantu di nos kareteranan ku bo ta mira esaki bentá riba kaya i nos ke konsientisá bo si bo ta skucha nos bo ta den outo awor aki sòru pa bo bandera ta sigurá. Si bo por tape tambe na e kabes di e pipa ya asina ki e of marel e bon ya ora bientu duro ta wayé tande bo ta kore e no bati kita for di e pipa ku e ta wantá na dje oke ami ta yama e pipa pasobra e ta manera un pegá na un staf anto e ta bai hak na bo bentana di outo anto einan ora bientu batiel e duro e ta kit'é anto e ta bai kai riba kaya e outonan ta keda pasa bai bin e ta bira shushi ta un No ta dushi pa bo mira bo bandera benta abou asina, ok? Si nos ke konsientisá bo riba dje para ketu riba e aspekto aki tambe. Ki rato den deporte nos tin algun tep kiko di ku hasi ku bandera tambe e dianan binidero aki. Kon bo tin ku kologa bo bandera, kiko bo tin ku hasi kuné paga tinu riba e aspektonan aki. Ban respetá nos bandera, chona, ban respetá nos bandera i sa nos ta den ambiente di blue wave. Great, tremendo, asina mester ta, e union, e patriotismo, pero nos tin cu cierto protocol cu nos tin cu mantene nos na dje, ok? So nan ban Emmastad cu mi, ban Margrietland, Emmastad, Margrietland tin un situacion, atencion autoridad pa e situacion aki, bo ta scucha nos, mi sa, bo ta stan ta haciendo un tremendo trabou ora cu nos publica e tipo di informacionnan aki, rapidamente mesora. Bosan ta akudí i aliviá e trabounan. Nos sa di nan. Danki pa ta den sintonia di Bo Moro Bon Dia. Danki pa skucha e mensahenan ku e pueblo ta manda ku nos, ta yama nos, ta hasi gritu i pa e yega serka e outoridatnan ku ta traha mesora rápidamente riba tipo di situashonnan asina aki. Kiko a pasa? Ta tin un konstrukshon riba Magrietlaan na Emmastad. Nos ta papiando aki na altura di Universidad, no, universidad no, a yama International School, si, International School, pompi gasolin Emmastad, ok, pompi gasolin net na salida di, nan ta pos sinku segun mi, pos sinku, antes kaminda tabata tin ambulans, e sentro di ambulans, awel i tegenover nan tin un pompi gasolin, hopi gusta, un saludo pa mi amigunan di pompi gasolin na Emmastad ei, tin un situacion sumamente deplorabel, maligno, peligroso ku a higiena na e momentonan aki. Paso e skol ta sinti efekto di esaki. Holó, holó shushi. Bo ta mira e awa aki, si nos vris e shòt aki kama di kòntròl, esaki ta e waya di isla kaminda asfalt mer ta bai mas patras aya kaminda ta bai toka Nieuwe Haven. Pero e lado aki ta e lado di Emmastad, den Emmastad. Nos papia aki na SGR Groep, International School, e pòmpi gasolin. Tambe tin e skol di Sky i bandanan awel. E awa ku bo ta mira aki no ta awa di awaseru. E awa grandi aki, e dam ku bo ta tuma nota di dje aki, televidente, radio oyente, nos ta ilustrando un dam di awa di kloaka, awa shushi, pampers, papel di wc, wipes, awa di kloaka, un situashon horibel ku tin na e momentunan aki. Nos no ta eksagerando, nos a bai wak e situashon nos mes, nos mes a bai graba pasobra nos no por a kere lokual e awa aki, awaseru tin kiko Chela, dos luna sin kai? Manera un luna sigur awa un kai, e awa ku a kai ei mes ta chipela chipela chrt kla. E awa ku bo mira eshonan ta awa di shushi, awa shushi. Aki nan ta e pompi gasolin kaminda nos ke ilustrá pa pidi outoridatnan pasobra e gritu a yega serka nos pa bin bin mitigá e situashon aki, bin yuda nan pasobra den klas nan ta sinti oló, na e skol nan ta sinti oló. E kasnan ku bo ta mira den background trasfondo e vris e shòt aki pa mi kama di kòntròl, e e kasnan ku bo ta mira aki ta kaminda SGR groep ta. Ke men nos hendenan di SGR Esaki ta kaminda e sitio e habitantenan, e klientenan di SGR ofisina, kaminda nan ta biba, kaminda nan ta drumi, lanta tur dia, hasi nan aktividatnan. E holó ta dominando e área aki. No por, no por sigui asina aki mas. Nan ta pidi ayudo via di bo Tele Curaçao Multimedia. Nos ke hasi esaki, sigui play e numa pa nos sigui ilustrá e imágennan aki ku nos ke kompartí na outoridatnan. Atenshon OW, atenshon un hende. Mandatarionan, personanan mi sa ku tin recess den momentonan aki, tur hende nan kabes ta den mundial, tur hende nan kabes ke ban ola blou, pero lokual ku bo ta mira aki ta un situashon inkreibel, tristu, lamentabelmente, ok, por sa ta tin un konstrukshon, tin un kos ku a bai robes, pero mester traha riba dje, e awa ku bo ta mira eshonan ta awa i kloaka, awa shushi, pampers, papel di wc, wipes. Ma puba focus riba na e ta bai paso mi mes a graba esaki pero pero ta un situacion mi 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 a hala rosé mi mester a bai caba e bebe green tea pa pa e coy bafa e mi stomo paso mi no ta por mas henter e area aki ta sufriendo di e olor e scol e muchanan tin un situacion lamentabel mayornan ka drenta den contacto cu nos SGR groep nos hendenan di SGR groep cu tambe a drenta den contacto cu nos nan tur e conhunto a para ketu riba e situashon aki i ke hasi un yamada na komunidat pa por fabor bin yuda nan. Bin yuda nan, bin mitigá e situashon aki, wak kiko por hasi. E ta den e kurá di isla en bèrdat, aya na Emmastad, na Margrietland, e gritu aki ta, tin e dòkternan tambe, e dòkter di wowo ku tin nan, e kasnan ku tin nan, e pida kishonan. E gritu ta bai na e outoridat ku ta skucha nos na e momentonan aki, e personanan, mi sa ku bosan por, mi sa ku bosan ta hasié, kisas e e parti aki no a yega serka bosan ainda, ta p'esei nos ta konsientisá riba e problema ki aki ku ta pidi un yudansa. Bo ta mira e palonan ta move di e bientu, awor tur e holó ei ta bai ku e bientu den e skol, kaminda nan ta hasi gym, SGR Groep, e klientenan, E pompi gasolin no papia mes, ke men e oló aki ta dominá e oló di gasolin. Sho nan kere mi, kere mi, kere mi. Nos ta pidi un yudansa rápidamente riba e kaso aki, un kaso di emergensia ku nos ta pidi outoridatnan. pa bai na situashon aki. No ta awa di awaseru ni awa di e e di e laguna di asfaltmeer ku ta drenta ei no. No, esaki ta e awa ku henter e bario di Emmastad su sushi ta bai baha akinan. Mi no sa dikon, mi no sa kon bin, mi no ta ingeniero den e parti aki. Te aki mi konosementu a yega, mi konosementu ta di raportá e situashon aki. Horibel, horibel. Mi a graba i nan mi a bai kas bai baña, bebe green tea. Paso mi stomo tabata por mi a wanta duru, paso mi kier a ilustra e situacion aki, mi kier a yama e atencion pa autoridadnan bin wak e situacion aki, sea basha tera riba dje of rosa e mondi of traha riba esaki paso e ta e por hasi bo malu mi a komprende, e por hasi bo malu e holo aki bo sigui bo Keda e nan le, e ta sibu malu, e ta sibu malu. Kuarto pa ocho a bati den studio di Bo Mòru Bon Dia. Nos a sigui ku mas e tópiko pendiente pa si e desaroyo aki tuma lugá. Nos a ilustrá esaki tambe. Mi sa ku ora ku nos pasa tipo di reportahenan asina aki, mesora outoridat ta bula i ataká esaki i mitigá. Mi sa ku nan ta hasiendo un bon trabou, tremendo trabou, ora ku nos pasa e sitio di situashonnan aki kaminda suidadanonan tin e preokupashon aki. Oké. Un otro. Sigur ku nos ke kompartí na Marie Pampun. Mi sa ku ta bezig ta desaroyando e área aki, e falta e lastu fase awor. Mi no sa ku e parti aki ta den e fase, pero mientrastanto tin hopi hende ta bai bishitá Marie Pampun, grandi i chikí, pa chill, relax, rekreá. Awel, ora mi a bai abou, esaki ta e situashon. Esaki ta e baño. No tin baño. E hobennan ku ta hasi haña zwemles, e hendenan ku ta bin baña, e hendenan ku ta bin rekreá, no por hasi uso di baño. Esaki ta e situashon. I bo vris e shòt aki un rato kambia di kòntròl, akinan tur hende ta hasi nan shushi na e momentunan aki. Patras di e baño, tur hende. Mi tabata un rato einan ku pa grabashon i hende muhé ta bai hasi nan shushidat akinan òf nan nesesidat. Laga mi bisa nan nesesidat, oke? Despensá mi e palabra. Pero esaki ta e situashon ku tin. Kaminda tin mucha, kaminda tin hende hòmber, e mu e damanan tin ku bai te aki tras. Bo mira e dama, hende grandi, yòn, chikitu, mama ku yu tin ku bai hasi nan shushidat òf nan nesesidat aki tras. Nos ta den 2026 onan. No por. No por. Un grito ta bai na mi no sa ken. Oficina di turismo, autoridad, mi sa mester pone poti poti un rato temporalmente. No sigui pleye. Caminda ta baña ora bo cabi landa. No tin awa. Tabata tin awa pero a cera esaki pa cualkier motibo of otro mi sa. Kisas tin ladronisia di awa, I don't know. Pero mester haci un cos. Esaki ta na Marin Pampunchonan. Esaki ta e area cu no a keda renoba ainda. Ya cu e e parti di e parke a keda masha bunita mes. Y un aplauso pa e comunidad cu ta cuida esaki tambe, cu ta respeta e regla. Asina mester ta, pa e cosnan aki dura. Esey ta hopi importante. Pero e parti, e lado caminda tin mas hende cu ta bini mes. No a keda renobá òf no a keda kreá òf ta pendiente ainda. Akinan ta bo por a baña pa bo kita e santu for bo kurpa pero no tin awa mas. A sera e awa òf no sa kiko a pasa. E situashon aki ta hopi laf, e situashon aki ta hopi laf. Anto e personanan tambe a hala mi atenshon i a bin pidi pa por fabor hasi algu rápido ku ta posibel. E kiko kiko mi por yama e kos aki Ramon? Pasarela? Kaminda nan ta kana, bo por bai na e pier, bo por rekreá i nan e muchanan ta ta landa. Wèl, e pista aki tambe ta tur kibrá. E ta kibrá, nan ta pidi pa bin basha beton òf basha un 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 la di asfalt, pasobra hende ta trompeká, hende grandi a kai trompeká, turistanan. Un water breaker, ok, danki Ramon. Un water breaker e ta kaminda bo por kana na traha banki pa bo sinta relax, chill, dushi. E kabayero aki ta nos amigu ku ta duna zwemles na e hobennan, na e muchanan chikí. Esaki ta su área kaminda e lo tin su pèrmit pa duna zwemles pasobra hopi mucha no por haña zwemles den zwembad pasobra dikon nan ta alèrgis na chlor por ehèmpel. E un mucha no por nan cuero no por cu chlor, awa di chlor di zwembad. Nan ta bira malo, esey ta un realidad. Y ta pesey ta duna zwemles den awanan natural manera e laman aki. Hopi mayornan, bo mira e bou, ta bou di palabranan ta cancan di mayor. ku ta biba na yunan, e muchanan ta gosa un bòl un mundu. Turistanan ku ta saka potrèt masha bunita mes riba e water breaker aki ku bo por kanda riba dje. E señora mes tin ku wak abou bon wak ku hende ta kana. Outoridatnan atenshon, por fabor, say something, saka un komunikado, bisa nos un kos ku ta bai tin kos na kaminda òf tin un desaroyo. Pasobra no tin baño pa ora e muchanan aki kaba di haña nan zwemles, nan no por bai baña, mayornan ku ta sinta e bounan no por bai wc, ah, nan òf nan tin ku usa esun di di e restaurantnan, mi sa tampoko ku e restaurantnan tin wc, por ta nan tin wc pa nan klientenan si, pero e situashon aki ta horibel mensen, horibel na e momentunan aki, mester hasi un kos rápidamente, mi sa tur hende su kabesa den mundial. Den blue wave, great, bon, pero nos tin ku keda, nos tin ku keda dies pia, nos tin ku keda dies tenchi riba tera si. Dos pia riba tera nos tin ku keda, nos tin ku keda realístiko, anto tin e gritonan di e komunidat aki ku ta pidi pa por fabor ku dies minüt pa ocho bin chèk e situashon aki. Habri e baño òf pone dos pòti pòti, un pa Kabayero, un pa e damasnan, nan por hasi nan nesesidat, ku ta hopi importante, habri un kranchi di awa pa asina ki bo hawa bo kurpa kita e santu promé ku bo drenta bo outo i bai bo kas. Nos ta keda monitoreá e situashon aki naturalmente, fiho fiho, nos ta keda maturá mantené e e kos aki te ora yega na un solushon. Aya na Marin Pampun un parke, wow, bunita, bunita parke, great. Un bia mas un aplauso pa e comunidad cu ta cuida e parke aki tambe, e seguridad, e beheerder, e e personanan cu na e parti di e wc di e parke di Marin Pampun. Tremendo shona. Asina mester ta, nos mester cuida nos cosnan, pero e parti aki deplorabel, horibel. Hopi hende ta bin landa kinan pasobra e awa ta plat, hende grandi, hendenan cu cu ta limitacion tambe ta bin landa pasobra e ta un ideal caminda pa hendenan cu limitacion tambe por bin. Un un parti ki e muchanan tambe ta bin pasa gosa masha dushi mes aki na e pir aki y nos sa di nos coleganan tambe nos happy hendenan cu ta recrea den e area aki y ta pidi un grito ta pidi un grito nos ta keda nos ta keda mantene autoridadnan skerpi riba e parti aki pa nos por ilustra esaki ok shunan. Nos ta wak kon leu nos por yega, nos por yuda di e forma aki pa e bos di buriku yega shelu, manera nan ta bisa. Pero e situashon ta serio. Emmastad i Marin Pampun, dos sitio ku awor aki mester di atenshon. Emmastad, situashon horibel di e awa, plas di awa, un dam di awa di kloaka ku ta parando na e momentunan aki. Ahigieniko, sangura, muskita, bichi ta krea, awa shushi, Awa di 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 pemp ey en todo caso so nan. Bon, nos ta nos ta monitorea, nos ta wak con leu nos ta yega, autoridad ta cuminsa traha, nos ta ilustra esaki tambe paso ora cu nos pasa tipo di reportahenan asina aki e ta yega caminda tin cu yega, anto nos hendenan cu ta haña zwemles, nos mayornan, nos muchanan, nan merece mas miyo, nan merece, nan merece e cos aki no, nos no merece e cos aki. Si nos ta papia di blue wave di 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 mundial cu cu great, turismo etcetera. Nos no meresé esaki etòl. Anto akinan nan ta aki akinan nan ta hasi nan nesesidat. Imaginá bo bo mama tin ku ta ke bai basilá krei nan anto no tin kaminda pa e bai wc ta aki tras e tin ku bai. E ta duru, e ta duru, e ta duru, e ta duru shonam. Nos ta ban nos korant un rato asina aki, nos ta ban seka nos koleganan di Korant Extra i tambe Antilliaans Dagblad kiko nan a para ketu riba dje awe mainta. Nos ta enkurashá bo kumpra bo Korant Extra i Antilliaans Dagblad òf Aboná nan riba nan plataforma digital www.extra.cw òf antilliaansdagblad.com. Awe, dies di yüni, djarason nan ta para ketu riba kontrolá tur dokumentu i tene kuenta ku reglanan pa mundial. Esei ta e mensahe ku a sali tambe. Aki rato nos lo ilustrá esaki den e parti di deporte kaminda gobièrnu di Kòrsou ta para ketu riba e reglanan. Hopi regla shon nan. Tene kuenta ku esakinan, chèk bo visa. Wak ku tur kos ta ok paso Merka awor aki ta den un tenshon wow inkreibel un tenshon ku ta reinando sòru pa bo tur kos ta na òrdu bo papelnan bo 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 tin telefòn bo ta segurá tambe ta importante ok Prome dia di train pa selekshon di Kòrsou aki rato nos ta ilustrá esaki tambe nan ta para ketu riba e prome dia di e trainen di selekshon aya na Florida. Na Boca Raton, esei ta e kaso, CMC ta lansa inisiativa di Kamer Geriatrátiko, esei tambe a bini dilanti den notisianan aworat ei positivo. Den notisia lokal ta ta traha pa realisá un. Bureau di Integridat. Esei tambe a bini dilanti durante e presentashon di e rapòrt aki den simposio. Den korte di Rotterdam dilanti di hues seis yu di Kòrsou enbolbí den atentado riba sinagoga No sa di nada, ok? Nan lo a haña 3000 euro pa e trabou shushi. Esei ta un artíkulo ku Korant Extra ta para ketu riba dje, riba un punto ku a bini dilanti den un kaso di korte kaminda seis yu di Kòrsou tsa den dje na e momentunan aki. Esei nos kolega den Korant Extra. Bo por sigui nan riba nan plataforma tambe www.extra.cw, tantu na Boneiru i tambe Kòrsou bo por haña Korant Extra. Tur dia di nobo tambe sigui nan riba nan plataforma. Nos kolega Carl Ruiter i Reilly Ignacio ku ta na Mundial tambe ku ta sigui nos selekshon djaserka. Sierto imagennan ku nos ta risibí for di nan nos ta kompartí ku abo, televidente i radio oyente. Antilliaans Dagblad, sinku minüt pa ocho. Nos den studio awe, esaki ta e portada di Antilliaans Dagblad. Wow, great! Un kambio total. Nan ta para ketu riba WK Futbal 2026. Esaki ta Antilliaans Dagblad. Gratis bijlage. Awor, yuda mi ke. Ok, esaki ta edishon spesial ya. Ok, mas manda. Ma kere ta un un revista, pero no bon. Ok, den e korant aki bo ta haña tur informashon di otro ekiponan, di paisnan ku ta partisipá, ora di wega, stadion, unda Kòrsou ta hunga, ki ora, ken, etsetera. Tur e detayesnan aki bo ta haña den e edishon. Ta bon pa bo kumpr'é, pa bo ward'é den bo kolekshon. Un manera un kolekshon esaki ta ke men un edishon spesial aki bo ta mira nos ekipo nashonal di Kòrsou un Sontje Hansen Sontje Hansen i bakuna di mundial ku nan ta para ketu riba dje. Shonan sinku minüt pa ocho bati sini ki ketu bai den studio di bo mòru bon dia. Danki na nos koleganan di Antilliaans Dagblad kòrda antilliaansdagblad punto com pa bo sigui nan via nan wèpsait e plataforma digital www punto extra punto cw tantu nos a prepará nos pronóstiko di tempu. Konta ke e wera dianan aki, sa ta tin un par di nuvia dushi ei ku nos por a wanta riba dje i dominá e solo. Nos ta ban wak e tempu huntu ku nos aki den studio di Bo Moro Bon Dia. E pronóstiko aki ta di Aruba, Kòrsou i Boneiru. Danki na Meteo ku ta kompartí esaki ta 26, 25, 26 grado, ke ben un averahe di 25 pa 26 grado tantu na Kòrsou, Aruba i Boneiru. Esei nos tin pa kompartí ku abo. Saludo pa nos hendenan ku ta sigui nos tur kaminda ku bosan ta. Danki pa e mensahenan. Djise, aki rato nos ta pasa riba kada un di e mensahenan, topikonan ku a bini dilanti sigur awe mainta. E shete dia. Djarason djaweps, djabièrnè, te ku djamas otro siman, un averahe di 27 pa 31 grado. Olanan tambe ku ta keda midí 1.5 meter pa 2.0 meter. Moderá, bientu moderá i djabièrnè tin bientu basta fuerte. E fin di siman djabièrnè djasabra e bientunan ta basta fuerte. Sigui pa otro siman ke men tene kuenta ku esaki. Men un alivio, un alivio bo ta haña sigur sigur aki ku e wer. Si nos wak e tempu na Hulanda, konta ku na Hulanda nos hendenan di Hulanda ku tin un wer basta dushi pa e mundial aki. Diesinku pa dieshete grado, esei ta na Groningen te ku Eindhoven. Saludo pa nos hendenan di Hulanda ku tin un dushi weer den e momentonan aki sigur. Saludo pa nos hendenan di Tilburg, Ommoord ku ta den sintonia, Rotterdam, Capelle aan de IJssel ku ta on on ku nos i tambe nos hendenan naturalmente di Amsterdam, Amsterdam City, Zuidoost, Bijlmer ku ta on ku nos. Mi sa bon bon, bosan ta den sintonia. Danki pa e mensahenan ku nos a risibí na sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Nos ta den un selebrashon di Madeira. Un situacion, un celebracion di nos hendenan di Portugal, nos portugues, comunidad portugues cu ta di fiesta awe, dushi asina aki, manda saludo pa nan, comparti e dushi dia aki cu nos comunidad, e sociedad di portugues aki na Curaçao, nos madrinensenan cu sa ta parti di nos comunidad. Un abrazo pa boso un bia mas aki den studio di Bo Moro Bon Dia. Nos ta bay pa un break comercial, ocho or ta bati, pa asina aki nos na lo rosea. Dal un awa ku kònkòmber. Kiko tin? Un smak di Portugal así tambe. Kiso sa bek ku mas di bo mòrdu bon dia shonnan. Nos ta bai bin. Nos ta bini di un isla chikitu, pero nunka nos no a laga nos tamaño definí e tamaño di nos soñonan. For di tempu ku nos tabata mucha hungando den kurá patras, nos a siña imaginá mas. Mas pa nos mes, pa nos pueblo i pa e lugá ku nos ta yama nos kas. E mesun kurason ei ta biba serka Flow i e ret mobil ku ta konektá nos. Traha riba nos tera, formá pa nos paisahenan. Lantá pa man di nos pueblo, un ret ku a krese na Kòrsou pa Kòrsou. Moviendo riba nos mes ritmo, den nos mes idioma, ku nos mes sonido. I e ret di Flow ta di e mesun manera kargando nos identidat den kada konekshon. Nos ta inventornan, kreadornan, nos por tur kos, i ku kurashi, resiliensia i konfiansa. Nos ta orguyoso di nos tera i nos hendenan, orguyoso di e ret ku nos a konstruí huntu. E mihó ret mobil na Kòrsou. Esaki ta e ret di Kòrsou. Flow, e ret tras di e nashon. Nos ta bini di un isla chikitu, pero nunka nos no a laga nos tamaño de. Bueno bek televidente y radio oyente, nos ta bek aki den bo edicion di Bon Moro Bon Dia djarason dies di juni 2026. Cos bon, cos bon ta na camina ke Dubai mas y mas cos bon den nos edicion di Mundial 2026. Corsou, mundo henter cu bista riba nos, fija riba nos y importante ta pa nos comerciantenan e parti di economia aki tambe sigur ta parti di e ola. Y nos partner Flow ta hunto cu nos den studio, representa pa Claressa. Welcome back girl. Danki Erwin, danki. Bon dia, bon dia tur televidente tambe. Anto mi ta contento di ta bek akinan cu bosnan tur. Si, manera mi mira bo ta cos bon tin. Pues por noticianan positivo cu nos ta comparti cu abo televidente y radio oyente tambe scucha bon den momentonan aki. Flow cu Mundial. Ai sí, Flow como Ai, Flow, nos ta blauw, hola blauw, nos mester, nos mester hasi algo, eh? No por, flow. No por ta otro. Sí, no, fe comienzo dje aña aki, manera nos a caba di bisa, Flow a dicidi di tuma un reto nobo caminda nos ta ke hasi mas pa pueblo. Nos ke hasi hopi, hopi mas, anto nos a keda busca, busca kico hasi, kico pa hasi, anto desdi, ya, si ta e prome bia cu nos nacion chikito ta bay mundial, Nos mes a duna nos aporte. Anto esei nos a nos a hasi, nos a disidí di duna nos aporte tambe, anto traha huntu ku nos pais pa asina henter pueblo di Kòrsou por wak mundial aki na Kòrsou mes. Si bo por elaborá riba e parti mi mira aki aki e temporada di Flow i e partner ku nos pais television ta bai tin pa brinda Kòrsou e gana mundial ku bo por mira tambe atraves di bo Moro Bon Dia, bo Telegrason Multimedia. Ki bo por splika nos esaki? Wel, ya, eigenlijk, ya, nos pais a acerca mayoria di nos companianan aki na Corsou pa puntra, hey, bosan ke duna boso aporte, bosan ke do mee, paso di mes nos ekipo tremendo, tremendisimo cu ta bay gana e mundial aki, nan a, ya, nan a gana pa nos, no, nan a saca nos cara, dus nos di, ya, bon, como cu nan ta saca nos cara, nos tambe tin cu duna nos aporte pa nos tur haci posibel pa pueblo di Corsou por wak e E weganan di mundial tur e tur e shen kuater weganan mester wòrdu mirá dor di nos nashon chikitu ku nos ta ku nos ta bisa. Anto ya pa asina nos ta duna nos aporte na nos pais nos ta bisa hey nos ta Komo kon kon support ya den e forma di ya de montante nos a duna pa asina nan tambe por bo sa nos tur dos por karga e peso di ya duna nos pueblo mundial esei ta ya. Esei ta e parti aki ku bo por sintonisá nos pais di television tambe riba e box di Flow. Sí. Tambe via internet òf digital ku bo tin esaki tambe pa e speednan altu ku Flow tin pa ofresé. Bèrdat, sí. Nos ta, p'esei tambe nos a nos a nos a dòbel tur e speednan, no? Pasobra bo hasi bo dòbel speed e e res tur kos ta bai mas lihe, bo ta wak mas mihó. Anto pa e parti di mundial ku ta live bo no ke pèrdè niun momento. Dus nos ta nos ta tuma nos ta tumando nos pasonan poko poko Pa asina, ya, nos por brinda e servicio mas mihó. Flow a keda nominá pa un premio prestigioso tambe di Ocla. Sí. Kiko esaki ta enserá? Sí, nos a wòrdu nominá pa tres premio, ku nos tin e ret mobil di mas mihó, nos tin e mihó kubertura na Kòrsou, anto ku nos speed ta e speed di mas mihó tambe. Esei ta, ya, un Un ya un test independiente ku ta wòrdu hasí. Nos tambe ta hasi nos mes nos testnan diario tambe pa wak kon nos pita, kon tur kos. Nos ta chèk den nos sistema tambe. Pero esaki ta un test individual di un otro un kompania ku ta hasi test mundial eh pa diferente kompania di si independiente. Anto nan a nominá Flow pa tin e tres premionan aki. Esaki ta e tres premionan ku nos a tuma nota riba dje riba e shot aki ku nos ta kompartí. Best Mobile Network, Curaçao Fastest Mobile Network i tambe Best Mobile Coverage. Ku bo ta mira e nòmber di Curaçao riba dje, no ta mundial futbòl, beisbòl òf otro deporte so, pero riba inovashon tambe di internet, televishon, telekomunikashon den su totalidat bo ta mira ku nos ta sakando kara tambe. Bèrdat, bèrdat, esei nos ta sakando kara. Anto esei ta algu ku nos ke ègt hasi pa ku Kòrsou. Ya, saka kara. Esei ta importante naturalmente. E premio aki, kiko ta bisa bosan komo Flow? Apesar di tur e retonan ku bosan. Si no, e ta bisa nos komo Flow ku nos a invertí masha hopi mes den pais Kòrsou. Nos a no invertí sèn solamente, pero kòrda bon, tur e hendenan ku ta traha na Flow, nos a tuma nos tempu pa nos evaluá kiko ta bayendo bon, kiko ta bayendo ménos bon, kon pa mehorá, kon pa sigui mehorá. Anto e premio aki ta eigenlijk un premio pa henter nos kompania, anto pueblo un premio pa Kòrsou tambe pa mustra, hey, nos ta bezig ta tumando e e pasonan nesesario pa, ya, brinda un servisio mas mihó, anto esaki nos ta hasiendo kurason leño. Nos yu Kòrsou ta hasiendo. Esei, esei si, esei ta e parti importante ku E toke di Kòrsou. Asina mes. Ta riba dje. Anto parti tambe ku Flow ta duna bèk na Kòrsou. Si. Tambe ku ta kontribuí na e premionan aki. Esnan ta mira por ehèmpel na e den bario di Marie Papun ei. Bèrdat. Drecha un sitio mas great mi drenta den bario. Si. Kon a sigui ku e proyektonan Si, aki? esei ta un di nan. Si, e bario Marie Pampun a kaba awor aki. E siguiente paso ta ku nos ke Nos tin ku wara e muchanan haña un tiki vakansi pasobra no no por hunga den dje henter dia manera nan ke. Des ora nan tin vakansi nos ta bai pone un fiesta einan, un grand opening pa muchanan den bario por bin hunga, popcorn, slush i tur esei nos ta bai hasi. Nos tambe nos ta duna nos aporte tambe na sierto team di futbòl. Nos a tambe e nos nos hende grandinan nos ta tin un seshon pa nan den Sambil kaminda nos ta siña nan kon traha ku social media, kon kon internet kiko ta hasi. Anto si si nos ta sigui tambe nos tin un ekipo di basketbal ku nos ta bai duna un par di uniform na dje tambe. Anto nos ta nos ta ègt nos ta keda en búskeda di mas kos ku nos por hasi pa komunidat, ku komunidat. Esei ta nos primer enfoke. Buskando mas kos pa hasi. Sí, tin hopi kos. M'a tende McDonald's, boso a partner op ku McDonald's. Sí, sí, e temporada aki sí, masha great mes. E temporada aki tambe pa mundial nos a partner ku McDonald's, anto asina nos tin nos Flow McCombo. Ku bo por bai einan bai kumpra si ta gewoon algu leuk ku nos hasi ku nos hasi leuk ku otro. Ok, ok. Nos di flow a hasi hopi kos pa Kòrsou ban duna flow mekòmbo tambe ku pa kome. Algu ku ami mes gusta pasobra ora mi bai McDonald's mi ta kohe dos cheeseburger, mi ta kohe mi batata grandi anto un kohe bebe. Anto nèt esei netamente esei la bira. Bo sa muhé aki ta kompliká. Bo sa muhé aki ta kompliká. No ta ami a skohe McDonald's di ta asina nos pasa. Mi di si great! Nan lesa mi mente. Pero no, esaki ta pa tur hende. Anto ora bo bai McDonald's tambe bo por haña bo thunder sticks nan. Esei ta e dos stick nan ku bo ta anto bo ta dal nan den otro hasi zonido masha duro mes pa den mundial bo no ke desea hasi zonido. Ya, dus tur hende ku bai McDonald's bo ta haña un saki di thunder sticks anto tur McDonald's tur sinku McDonald's na Kòrsou. Ok, nos tin algun imagen ku nos por kompartí awor aki ku nos televidentenan, nos siguidónan di e tremendo Nan a bisa campaña of cos cu tin Flow y McDonald's, e joint venture aki, cu el a zona straño pero e ta zona great tambe, e ta zona great. Ban wak e. Papa, ki dia bo ta kumpra bate nobo pa mi? Ki dia mi ta haña mi slide den mi? Ki dia mi ta haña mi elbow guard? Bo sa subi bo sa internet? Ki dia bo ta bai trabou? Ki dia bo ta traha trobe? Trabou ta bon? Ata, mi ta hari mi paña dos flume combo. Porfin tur kos ta ketu. Nan ta kumiendo? Abo por wak. Apliká pa Flow su Hybrid Plan i wak tur wega live riba nos pais ku Blue. Ok, ke men si nos wak e lastu frame e camera di control ta check bo como nos wak e lastu frame pa nos wak e parti ei ku blue anto nan tin bo ta wak Mundial e e homber e zona meko ku mi homber. E homber meskos nan tin mi tambe. Nan ta keda puntra henter dia. E no ta stop. Bo tin ku Te ora ku nan bai drumi. Duna nan kuminda of ora nan drumi. Si esaki esaki esaki. Kiko esaki ta Clarissa? Si tur hende por aplika pa nos hybrid plan. Esun di mas esun di mas bon ta esun di 79 florin pa bo 30 gig bo ta haña. Esaki ta nos Hybrid Hero Plan. Anto bo ta haña e Blue App gratis. Kiko ta riba e Blue App? E Blue App ta un app kaminda bo por stream diferente kos. Tin pelikula, tin series, pero den e temporada aki bo por stream bo Nos Pahis riba dje tambe. Ke men di bo tin Nos Pahis anto. Tur e 104 weganan di mundial bo por wak riba bo Blue app. Tur kaminda ku bo ta. Stasi wega. Anto solamente bo tin ku djis aplika pa 79 florin pa pa luna ta e hybrid plan. Anto 30 gigabytes. 30 gigabyte riba e mihó red di Kòrsou. Esei tambe ta algu. Dus nos di nos mester sigui hasi algu. Bo ta keda wak futbal te ora bo bateria baha bo ora bo bo san di bin ku power bank tambe peki. Esei ta kos. Bo beki ta power bank di flow bo san di ku bin kuné paso esaki ta e aplikashon bo por download e gratis riba app store di Google Store. No si riba Google Store riba Google Play riba iTunes tambe bo por app BLUU blu anto pero ya solamente bo mester tin e hybrid plan anto yeri bo ta sigui bai sigui wak. Ok anto dus esaki pero bo ta wak futbal lokal si na aki na Kòrsou òf. Bo ta wak e e futbal mundial, e nos pais, e e World Cup bo por wak riba dje. Anto tin diferente Pasobra kos kai sigur tambe. hende na Boneiru of Aruba ta puntra mi, bo sa si mi download e app aki mi por wak e? No, Mi no ta mester, kere. no, ta ègt, ta ègt pa Kòrsou esaki ta. Si, anto bo ègt mester tin e hybrid plan di Flow tambe. Pues, djis yama, puntra pa e hybrid plan, anto mesora bo por wak no solamente mundial, pero fe awor ki bo por kuminsá wak bo seriesnan, tin diferente series riba dje. Anto ya, Nada o niun otro subscription bo no mester cumpra. Como na Flow mes bo ta o bo ta yama of bo por bay na oficina di Flow? Bo por bay na oficina di Flow, bo por bay online pa aplica, bo por yama nos, tur manera bo por yega. Anto bo ta yama mesora of bo mester tin un cierto requisito pa bo Yega na remarke. Ta paga bo ta paga 79 en e bam mesora. No, bo ta paga e 79 ta un abonement ku bo ta tuma. Alright. Si, si, un abonement pa e Flow Hybrid Plan, anto yera bo ta haña e e Blue App kuné. E abonement aki ta bin ku un telefòn òf e ta abonement so? E ta abonement so, si. Ok, great. Pasobra bo sa tin e opshon tambe pa haña telefòn? Si, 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 nos tabatin e opshon di telefòn tambe. Si, bai nos store anto bo ta wak, bo ta haña tur kos. Si, si, no, bo ta on en top na mundial, osea ora bo ta den bo break pa bo wak bo futbòl òf Manera e gai chikito, papa ki dia, ki dia, ki ora, na unda. Ora nan keda ketu, bo ta kue bo telefon. Bo kue bo telefon, dal bo earplugs nan, anto basila riba mundial Kòrsou kontra di Alemania, Kòrsou kontra Kosta Marfil, kontra di Ecuador, bo paña riba e high speed di Flow ku tin pa ofresé tambe e app ku bo mira i tambe e parti ei. Otro imagen ku nos tin pa kompartí. Flow business Sí, pa entrepreneurs sí, nan. sí, sí, sí. Pa Chikí e- grandi. Chi, entrepreneur chikitu, sí, Ok. sí, nos SMB nan. Den e Alright. SMB mediano tambe, hè. Sí. Den e temporada aki tambe Flow Business a bin ku algu tremendísimo ku nan por apliká, anto nan ta haya un telefon i un smartwatch. Esaki ta eigenlijk pa e, bo sa e empresario ku ta on the go. Sí, sí, Bo sí, mester sí. hasi bo kos, anto bo tin ku, awor aki mes mi no por wak mi telefon, No. pero mi ta akinan, mi por hasi mi kos, Sí. anto mi por sigui bai. Anto tambe tin e tremendo oferta pa nan. Pero ban wak. Bon, bon. Hey Siri, schedule an appointment for tomorrow at 5 p.m. Yama nos na 93 32 bo mester ora pa bo aplica pa como business entrepreneur bo mester indica si cu bo ta un negoshi. Si, si, bo mester Ok. negoshante si, si, si. Anto ey bo bo ta aplica anto pa 232 XCG pa luna anto bo por haña e e iPhone 17 y e smartwatch. Wow. Ya. Wow. Ya, tremendo. Si, e temporada aki bo sa bo tin bo mester ta on the go. Sí, Bo sí, sí. mester ta Eh, on the go. sigur den Anto e ese temponan aki. sigur den e temponan aki. Dus ta esaki e ta e ta e mihó combo pa bo por hasi bo negoshi tambe. Ok, Ja. men tur kos ta keda instalá riba pa bo tambe na e store di iPhone 17. Ja. Son e lastu iPhone esaki ta, no? Sí, ja, di lastu iPhone, Esaki ta sí. esaki ta e latest edition pa entrepreneursnan ku ta interesá den esaki. Anto bon prijs. Doshin. 232. 232 so? Sí. Pa kuantu gigabyte? Esei nos mester wak. Ok, ok, nos wak esaki pa, pero, sa, awendia bo tin telefòn, e por keda den saku, bo por kontestá, ma mira, e ta papia na telefòn. Bo ta papia na bo watch. Sí, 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 sí. Bo tin kustumá ku hende ta Ja, ku hende, bèrdat, bo tin kustumá bèrdat. ku nan. Ok, no, great, lokual ku Flow tin. Esei ta algu ku nos tin pa kompartí ku abo televidente. Flow, un bia mas dunando bèk na komunidat di e forma aki. Nos si tin algun persona ta puntra. Bon dia na abo Claresa. Mi tin un hybrid plan kaba, mi por download e? Ai sí, awor aki ta bin. Esei sí, tur hende ku tin un hybrid plan kaba por download e totalmente gratis fei awe. Si bo tin bo datosnan di di bo Top Up Flow app, bo ta e datosnan ei mes bo ta usa, bo ta aplika, bo ta download, anto bo ta drent'é. Ok, sí, nan ta pon, dos, Tur tres. hende ku hybrid ta Sí, haña ey, gratis, ke ey. men di bai awor aki, anto kuminsá wak. Ban pa bai, ban pa Ban bo pa yega, bai, sí. tremendo flow ku ta duna bek na e ku e speed haltu ku nan tin tambe pa den kuadro di mundial, ke men wak pa bo no no pèrdè. Sí, ban pa bo keda Pasobra afó. di ki dia e akshon aki ta di e sigur e parti di E akshon di McDonald i. No, McDonald's ta temporada di mundial nos ta Mundial, hasi huntu. ok. Por ta despues nos ta bai hasi mas, Depende pasobra si, nos ta si. papiando wak ki mas nos pa hasi. Anto ya, tur kos pa awor ki ta e temporada di mundial. Ya, anto despues nos ta sigui wak kiko tin anto ki mas nos pa hasi. Pero nos gusta tende den tur nos klientenan, tur e televidentenan pun bisa nos, hey, ki mas, ki Bon. bo ta sinti falta di dje? Ki mas bo ke? Zuiver, Si. ok, bo a tende, asina bo ta yama i òf bai na ofisina di di Flow I drenta mesora drenta ku bo plan bo tin hybrid plan kaba kla bo ta. Kla bo ta. Kla bo Bo ta ta kaba, download kla e bo ta. blue app bo tene. Ok. Anto pa e parti di Flow Business djis bai ba na nos store na Colón anto einan nan ta duna bo tur informashon di kuantu gigabyte e ta, e telefon, ki bo ta hasi pa apliká, kon bo ta us'el, e tur informashon nan tin einan. Anto nan ta eigenlijk na kla nan ta ansha pa Si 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 pa si yuda si tur si hende. si. Si. Atenshon mi entrepreneursnan, get ready, iPhone diesshete Apple Watch. No tin un Apple Watch, tin otro un smartwatch. Oh, Sí, tin otro yeah, smartwatch. yeah, yeah. Papia ku ne bisa seri tene ki regla bo afspraak. Kòrda bo ku Kòrsou ta hunga djadumingu awo. Ah, Kòrsou ta hunga kontra Ecuador. Kòrda bo riba esei pa bo haña e notifikashon i bo ta aden. Nos ta ban prepará e dos imágennan, tantu di McDonald i ku e smartwatch i e telefòn pa nos klousurá e entrevista aki. Mi ta laga e plataforma na bo. Pabien ku e premio, sigui ku e bon trabou, duna e servisio, e oido ku boso ta duna na e komunidat pa tur e retonan ku tin i tambe pa mehorá esaki. Clarissa? Sí, masha danki tur televidente, masha danki pa awe, danki pa sintonisá, anto pa ta akinan huntu no solamente ku ami, pero ku henter nos Flow Team, anto kòrda bon ku nos ta hasi tur e kosnan pa nos pais Kòrsou, anto Flow ta keda e ret tras di e nashon aki. Sigui nos WhatsApp channel pa hopi mas informashon. Anto mi ta spera di tende di tur di bosan Sí, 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 hopi sí. pronto. Nan app kaba ki bisa ku no, nan ta klap e hybrid plan, esun ku di hybrid plan kaba. A bai. Nan, sí, sí, nan ta, nan di masha danki mes pa e Great, informashon. great. Dus, esei ta bon mòru bon dia, bo ku Deli Curaçao Multimedia. Nos a bai pa un break komersial, nos ta klousurá ku e dos tremendo promoshonnan aki ku Flow tin, ku McDonald Partners i tambe iPhone diesshete i e smartwatch pa bo ta na altura. Sa bo ta buska telefon, a tege es ora. Hallo, nos t'ei. Ban bin bek. Hey Siri, schedule an appointment for tomorrow at 5 p.m. Hey, danki pa ta den sintonia di Boter di Curaçao Multimedia. Tur e reaccionnan cu nos ta ricibi a traves di nos sistema di WhatsApp sinku seis sinku sinku ocho ocho ocho. Nan cu ta sigui nos via nos sistema di Cariflex tambe. Y nos fiel fiel siguidornan di RTV shete cu ta on cu nos den e edicion di Morning Bon Dia. Flow cu su tremendo campaña que me wou ta on, wou bishita McDonald cu e muchanan, esa e dama aki sin ta bay McDonald, bo tene? E dama cu nos ta pasa aki no ta bay McDonald's, no si cu ta bay McDonald's, si cu ta bay McDonald's si. Pero nan cu nos ta desea nos colega la gran diva La dama un happy birthday pa nos colega presentador Germon de Lima cu awe ta di fiesta. Happy birthday pa Germon de Lima. Esaki ta bin specialmente di parti di Atencion! Camber di control den su totalidad completo cu ta manda un pabien na Germon de Lima. Um, Ramon Rodriguez, Wilmer Yuspian, Aaron Boekout, uh, Nicolas Quincy, Rashid Felida, uh, Michael Phillips, uh, Fecunda, Reyan Fecunda, ta desea Jermon de Lima happy birthday tu, ah? Ok. Si el bin awe, ta tin Starbucks pa abo Jermon, ta tin um, empanada, ta tin arepitas, uh, hasta Aaron a keda masha desapuntá, pero ya. Awe Aaron mester bisti ami e Mike. Esei ta e parti di bida, shona. Pero Pabien na e tremendo dama aki, un bon persona, un bon amiga, un bon colega, un bon mama, un bon tanchi, un bon persona sigur naturalmente. Pabien semper cla pa duna un bon conseho, semper cla abri, brasa abri pa yuda un otro, esey ta Jermon de Lima, p'esey e ta tan stima. Ta p'esey tur hende ta manda un feliz happy birthday p'e. Si mi haña tur e nombernan aki cu mi tin cu desea. Abo happy birthday Jermon, nos ta keda kla no. Nos ta keda kla no, ta keda kla. Um, Siegfried Mackay, uh, Elton Carolina, uh, Juni, uh, uh, mi, mi brother Pancho di Montaña, ha, bo lagi ne. Tur caminda cu mi yega mi tin cu manda saludo pa Jermon de Lima cu ta di fiesta awe pa bien, pa bien, pa bien, pa bien. Cu ta di fiesta awe, awe bo tin cu trite. Awor Jermon a siña no ta e ta trit niun hende. Abo tin cu trite, ok? Abo bo ta ama trite ayera. Pabien, pabien na nos colega Jermon de Lima. E otro imagen tambe bo mesa. Tambe mi colega cu nos ta comparti, nos ta para akinan ayera bo mesa. Tabata tin un pre-celebration ey. Hola blauw amo no hasi wega ku e gai, e gai ta yen style amo no hasi wega. Un pabien pa nos diva, dama, tremendo persona un bia mas nos kolega Jermon de Lima ku ta di fiesta. Pabien, pabien gosa di dje, enjoy e, konta nos mañan ku Dios ke kon bo a pas'é huntu ku e muchanan, huntu ku e kasá tambe, mama, tur hende ku stima bo, wela, Un abraso pa bo di parti staff y personal di Bo fecha natal. Celebr'é, celebr'é. Dios bendiciona bo. Sigui cu e bon curason cu bo tin, e bon persona cu bo ta y keda manera bo ta. Zuiver, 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 zuiver. Si, pabien, pabien, pabien na Jermon de Lima. Cora, bo santi cu trite, saca mi cara. Atencion, saca mi cara pa mi. Ok? Saca mi cara, saca mi cara, saca mi cara. So nan, ban un rato cu deporte, ban un rato deporte mundial, tambe nos ta para riba e parti di sesión di internacional, un GC, uh, mundial ta den curpa, mañan cu Dios ke, apertura ta ranca sali, wapa bo ta den sintonia di bo Tele Multimedia y Nos Pais Television, Canal 4, Ya bo ta on ku tur loke ta sosodé den mundial. Aki un forma internashonal nos tin ku esaki ta, ya, nan a prepará esaki. Bon, esaki ta e ekipo di iranes, ekipo Iran ku bo ta mira aki na waya mester atendé ku nan fanátikonan pasó tin reglanan hopi serio pa e ekipo aki. Tin por ehèmpel e mediokampista ku a yega den problema serio ku pa motibu di visa ku no por kasi keda sin drenta. E ekipo médiko ku tambe kasi no por a drenta mas pa mundial, alto seguridat ku tin, Secret Service ku ta sigui nan djaserka na e trainings camp, nan ta bezig ta kontrolá tur tas, ke ben kontrolá tas na hotel ora ku nan yega veld pa train tambe ta kontrolá nan tas. Lamentablemente e ta toka futbòl i futbòl no ta para pa esaki, futbòl ta union, futbòl ta pas, futbòl ta rèspèt i esaki ta e situashon laf ku tin tambe na e momentonan aki. Ya, e tenshon geopolítiko ku tin, tin su efektonan riba e ekipo di Iran, e ekipo di Irak tambe ta pasando den mal momentu na e momentonan aki. Esaki ta e parti skur ku tin den mundial ku nos tin ku kompartí i bo ta mira diferente agente di siguridat ku ta rondoná esaki, polis di punta pa punta, nan ta keda dirigí tambe pa alto personanan militar na e momentonan aki na Mexico ku nan ta nan ta establesé, pero tur wega ku tin na Merka nan tin ku esei ta e regla, esei ta e regla estrecho ku tin awor aki. Pa e ekipo di Iran. Nos ekipo mes a yega for di e djaluna atardi, tambe ku nos tin pa kompartí ku abo televidente. Nos tin e reportahe ku nos a pasa pa abo. Laga nos wak si nos por kompartí ku abo tambe e recap. Bo pasa un recap di e. Wega e yegada di nos selekshon i tambe algun entrevista i unda nan ta train. Ban p'e. Ku buelo di Corendon ku a sali for di Curaçao Airport Hato International a yega Florida. E selekshon nashonal ta bai prepará pa Kopa Mundial di FIFA 2026. E torneo aki ku ta kuminsá dia diesun próksimo. Kòrsou ta den grupo E, kaminda nan promé partido lo ta dieskuater di yüni kontra di Alemania ku ta djadumingu awor. E di dos partido 21 di juni ku ta un djadumingu tambe ku ta kontra di Ecuador, sigui pa e ultimo partido ku ta 25 di juni kontra di Costa Marfil. Ja, ongelooflijk. Ook na de wedstrijd tegen Aruba. Na afloop was er een party, een feest, grote 15.000 mensen waren om afscheid te nemen. Ja, was geweldig om mee te maken. En dan kom je met een overwinning van 4-0 aan in Amerika. Hoe is dat? Nou, dat was wel noodzakelijk, want wij zijn beter dan Aruba, dus wij moesten wel winnen. Maar het geeft toch een lekker gevoel. Het geeft, het geeft een beter gevoel dan als je verliest. Ja, ik denk dat dat wel nodig was. Ik denk de laatste drie wedstrijden iets minder resultaat. Maar ja, ik denk dat dat wel voor onze boost en voor ons zelfvertrouwen wel goed was. E selekshon nashonal a keda mobilisá pa e fasilidat di Florida Atlantic University, ku ta na keda na Boca Raton na Florida. E tim a organisá un seshon di entretenementu awe kaminda públiko por a presensiá esaki grátis. Awe ta e úniko dia ku públiko por a presensiá e training di nos selekshon. E Ola Blou di Kòrsou a hasi un historia ofisialmente komo pais mas chikí pa loke ta klasifiká pa un mundial. E selekshon por indiká ku a yega den un bon esfera bailando, subiendo e vèldnan di entrenamentu di e Florida Atlantic University, pa asina ki nan kuminsá prepará pa e Kopa Mundial. Nos ta indiká ku e kalor ku tin na boka di raton a kai den bon tera serka e hungadó ya ku nan ta kustumá ku e tipo di wer aki. Asina ki nan a kuminsá train den oranan di mèrdia den e solo ei ku tabata bati duru riba e yerba di stadion di The Owls. Esaki hasiendo e aire pisá i basta kalor. Pa e tim nashonal di Kòrsou, mihó konosí komo Ola Blou, e tempu aki ta kompletamente familiar. I tambe dirigiendo e entrenamentu aki e trenadó hulandes di 78 aña Dick Advocaat, kende pone su táktikanan kaba durante e entrenamentu aki. E fluitnan duru di e trenador ta resoná den e stadion huntu ku instrukshonnan gritá den un meskla di hulandes i idioma natal di papiamentu. E sensashon, e holó di yerba resien kòrtá, E sapatonan di futbòl ku ya ta tokando e suela i ta yenando e pianan ku kuminsá pa kuminsá kalentá pa e weganan. E parti mentalidat tambe ta un ròl segun Livano Comenencia a bisa nos no ta aki djis pa keiru. Mirando su miembronan di team ta stretch nan ta indiká tambe ku nan ta bai sorprendé hopi hende. Durante un seshon táktiko i intenso di djesun kontra djesun, e strea Tahith Chong ta risibí un bala diagonal i presis for di e medio plat ku tambe tira riba e kiper Aaron Roem, ku ta indikando ku tin un bon movishon durante e entrenamentu aki. Aaron Roem tambe hasiendo su parti di e trabou di keeper, paso segun analistanan Dick Advocaat lo bai fiha su posishon riba e defensa pa pone un defensa stabil pa por wanta e titannan manera Alemania, Ecuador i e tim afrikano Costa Marfil. Esaki ta algun impreshon ku Telenotisia ta kompartí ku komunidat. Mientrastantu tiki tiki e dianan ta kana yega pa e promé partido djadumingu awor na Houston kontra di Alemania. Nos selekshon nashonal ya ta hasiendo e preparashonnan nesesario aya na Boca Raton, Florida. Esaki ta imágennan ku nos a risibí for di nos koresponsal na Florida Atlantic University, Boca Raton, e preparashon di selekshon nashonal di futbòl. Pa Telenotisia a informá bo Erwin Scarbay. Ok, esei ta lokual ku nos a tin pa ofresé bo, lokal informashon. Ya, nos ta risibí potrèt so. Lamentablemente Federashon Futbòl Kòrsou no a sòru pa un kamarógrafo ku por graba video por a bai ku e selekshon aki pa asina ki proveé nos ku imágennan ku ta den movishon i nos tin ku kompartí esaki ku imágennan di potrèt so lamentablemente televidente i radio oyente esei ta e realidat ku nos ta biba den nos tin ku kompartí esaki hopi hende ta puntra dikon ta potrèt so nos ta kompartí esei ta lokual Nos komo prensa tin e momentonan aki i e prensa lokal ku un bia mas a keda laga na kaya pa komprondé. Pero nos ta pasa e weganan si mundial aki na Televisor Multimedia di nos pais, pero reportahenan tras di kortina hopi bia ta portret nos por kompartí. Esei ta e laf di e parti aki, anto nos ta lamentá esaki naturalmente, naturalmente, naturalmente. No, nos ta ban biahe awor aki, nos ta ban biahe. Esei ta un informashon adishonal nos ta tin, pasobra hopi hende a puntra dikon ta potret so bo ta pasa skarbai. Pasobra esaki ta e realidat. No no a laga bai ku un kamarógrafo profeshonal pa traha imágen, pa traha bel, pa kapturá un un kamarógrafo lokal pa hasi esaki tantísimo ku nos tin i ta potret so nos por kompartí i esei ta e laf tras di kortina. Esei ta lokual ku nos tin, nos si nos haña nan imágennan for di nos koleganan internashonal Nos por hasi esaki, pero nos no por haña nan mesora, esei ta e parti laf, ke mester ora nan kaba di grab'é, edit'é, pas'é na nan mes kanal tambe ku tin e primisia naturalmente, despues nos por haña esakinan, pero te awor aki esaki ta e kaso laf ku tin rondon di nos selekshon nashonal tokante prensa lokal ku no a haña oportunidat brindá pa nos. Esei ta hopi, hopi lamentabel sigur e parti aki. Ok, nos ta ban otro tópiko, biahe. Bo ta biahando e fin di siman aki, hopi hende ta biaha for di awe. Mi a komprondé tambe e fin di siman aki ku ta diesun, diesdos, diestres, hopi hende ta biahando direkshon di Merka pa wak e wega Historico di Kòrsou kontra di Mundial, Gobièrnu di Kòrsou den e parti di deportivo aki a para ketu riba e prepará pa bo por disfrutá di sin preokupá. Esei ta un anunsio hopi importante ku nos tin pa kompartí ku abo televidente. E ta indiká promé biaha den historia pa Kòrsou lo partisipá na e torneo di futbòl mas grandi di mundu, e Kopa Mundial FIFA 2026 ku lo tuma lugá diesun di yüni te ku diesnuebe di yüli na Merka, Kanada i México. Ministerio di Asuntunan General E Direktorado di Relashonnan Eksterior ta konsehá tur fanátiko ku ta biaha pa Kopa Mundial pa prepará bon pa nan biahe. Eventonan di e magnitut aki ta eksigí otro tipo di preparashon ku djis un biahe di plaser. Chèk e komunikado ku tur informashon via gobierno punto co slash mundial bon prepará. Un preparashon ta yuda evitá problema i disfrutá di e momentu históriko aki ku mas trankilidat durante biahe. Esaki ta Blue Nation. Gobièrnu di Kòrsou ta kompartí esaki ku nos komunidat televidente, radio oyente. Tene kuenta ku e aspektonan aki, kontrolá, dòbel chèk bo pasport, chèk bo visa, chèk bo telefòn, wak ku bo email tin sufisiente ruimte pa bo risibí mail, pasobra hopi kos ta digital, tur kos ta kasimente digital pa bo no keda na kaya Ayanan na Houston, Kansas City òf Philadelphia i sòru pa bo ta bon sigurá drenta den bo seguronan ku nos partnernan di Tele Curaçao Multimedia di e kompanianan di seguro. Esei nos ke konsientisá bo, informá bo riba e parti aki. Gobièrnu di Kòrsou subi e wèpsait di Gobièrnu di Kòrsou pa asuntunan di eksterior i asuntunan general liderá bou di Minister Gilmar Pisas. Tene kuenta ku e aspekto aki E aspecto di seguridad, ora bon, e momentonan aki na Merca tin un tension seriamente su nan a caba di sentencia un hoben cu a hinca un otro hoben mata na un facilidad di scol cu a lanta basta conmocion, blanco contra di preto, awor aki ta bezig ta ta bezig ta subiendo mes mes na e momentonan aki y esey ta un situacion sumamente preocupante, un comerciante chines cu a tira un hoben mata na momento ku el a sali su establesimentu tambe tin nan kabes kayente, e tenshon geopolitiko, enfin, mi ke trese spantu den bosnan, pero bo mester ta prepará si, bo mester ta prepará pa kualke kaso di eventonan grandi ku tin, paso esaki ta un otro tipo di evento ke men bo mester tene kuenta ku esaki, sòru pa bo ta bon prepará, kos di kontentu, hopi ku kontentu, bo tin ku ta prepará pa esei, oke. Nos a sigui ku mas informe deportivo, aki nos ta ban. Stadionnan kaminda Kòrsou ta hunga Mundial 2026. E stadionnan kaminda Kòrsou ta bai ta a fungi, nos ke kòrda bo riba esaki, nos ke kompartí esaki tambe ku bo na e momentunan aki. Esaki ta lokual ku nos tin. Nos kolega Franklin a sèt un par di siman pasá a traha esaki promé ku e wega di Kòrsou i Aruba. El a indiká informashon desde on. Sí, esaki ta e stadionnan ku nos a Tin prepará pa abo, pa bo tambe ta na altura, bo ta den e vibe na unda ku etcetera. Tur kos ta tuma lugá, si bo ta keda Kòrsou, si bo ta bai direkshon di Merka, na unda bo mester ta etcetera. Mi kolega Frank. Franklin Asset ku a para ketu riba e aspekto aki tambe nos ke kompartí ku abo televidente radio oyente i nos siguidornan di RTV shete. Laga nos pasa pa e reportahe aki. Punda i otro banda ta lusi aun mas ku lus den kolónan di e bandera nashonal kombiná ku adorno di Blue Wave pa duna realse n'e echo ku nos pais ta skirbiendo historia. Kòrsou ta e nashon mas chikí na mundu pa partisipá na Kopa Mundial di Futbòl. Lógiko ku siudadanonan ta den euforia total i ta selebrá ku hopi orguyo ku nan ta forma parti di e Blue Nation. Miéntras e selekshon nashonal ta prepará pa su wega di despedida kontra Aruba djasabra seis di yüni próksimo den Stadion Ergilio Hato na SDK, nos ke konta bo awe algu mas Di e stadionnan den kua Kòrsou lo hunga kontra Alemania, Ekuador i Kosta di Marfil. Tur kuater pais ta forma parti di Grupo E pa Mundial 2026 ku ta start djaweps 11 di yüni próksimo na Mèksiko, Estados Unidos i Kanada. Kòrsou ta debutá den Mundial riba djadumingu 14 di yüni den un partido kontra Alemania. E wega ta transkurí den e impreshonante Energy Stadium na Houston. Su konstrukshon a kulminá na 2002 i a rekerí un invershon di 352 mion dòler. Energy Stadium ta kas dje ekipo Houston Texans. Tin un dak ku por habri i sera i ta brinda kapasidat na 72,220 bishitante. Aparte di eventonan deportivo, Energy Stadium na Houston ta sirbi tambe komo sitio pa tene show di ganado i rodeo. Riba djasabra 20 di yüni Kòrsou ta hunga su segundo partido den Mundial kontra Ecuador den Arrowhead Stadium na Kansas City. E gigante ta den uso for di djasnuebe 72 pero a keda renobá na 2010 pa 375 miyon dòler. Spesialmente pa Mundial 2026, FIFA a opta pa merkadiá e stadion di kual su nòmber ofisial ta Arrowhead Stadium komo Kansas City Stadium. E tin kapasidat pa 76,416 bishitante, pues mas ku NRG Stadium na Houston i ta kas pa Kansas City Royals. E último wega di Kòrsou den Grupo E ta kontra Kosta di Marfil. Esaki ta tuma lugá djaweps 25 di yüni den Lincoln Financial Field na Philadelphia. E stadion a habri riba 3 di ougùstùs di 2003 despues di un konstrukshon ku a dura dos aña i ku a rekerí un invershon di 327.6 mion dòler. Lincoln Financial Field, konosí tambe komo Philadelphia Stadium, tin kupo pa 67,594 bishitante. E ta kas p'e ekiponan Philadelphia Eagles i Temple's Owl Football Team. Mama wa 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 nos djapna. Bueno, pues esei ta Mama Wak, nos selecciona cu so e e team cu nos ta ban e stadionnan cu nos ta bay hunga wega di dje. Un reportahe di nos colega Franklin Asset cu a haci prome cu e wega di Aruba i Kòrsou. Oke, shona, si e ta e stadionnan. Pa nos bai e protokòl. Tin protokòl di bandera, nos a selebrá ku Kòrsou, pero kiko nos di ku hasi ku e bandera? Kon bo ta trata bo bandera? Tur hende ta koloká e bandera na kas, tremendo. Esei ta e e inisiativa, pero tiene ta usa e bandera na diferente manera. Ban wak kiko por i kiko no por. Ban ku e imágennan di Blue Nation ku a bin ku e moveshonnan aki. Ban skucha. Ok, bon, nan ta konsientisá riba e e video aki kon por usa bandera. Bon por pone, bon por habri bandera usa el manera kon ta bisa? Bai e palabra awor aki, mi a kabi brua. Por usa manera ku pa dòrna mesa, bon por usa bandera pa dekòr. Bo tin ku wak kon bo diu pone bandera, kiko por, bon por usa pa seka manera bo ta mira aki riba imágen kon nan ta trata bandera. Ta un manera ku nan ta ilustrá kiko por i kiko bo no por hasi ku bandera. Bo por usa bandera tambe komo bistuario, bisti paña, bisti un zwempak di bandera anto saka potrèt. Esei no por ku nos bandera. Nos tin ku respetá nos bandera, nos ta stima nos bandera. E manera ku bo ta kologá bandera, si e ta kabes abou. Wak un manera mas mihó ku bo por pone esaki ta lokual ku a bini for di Ministerio di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte ku ta traha diferente video imágennan pa konsientisá nos komunidat riba e parti di uso di bandera. Hopi hende nos ta orguyoso en bèrdat nos ku Blue Nation aki, Blue Nation aya pero tin butnan mará na banderanan ku depende kon bo us'é bo por haña un but di 2500 florin si e no ta korektamente usá na su protokòl i manera bo ta mira aki riba e bistuario tambe nan ta indiká Kiko por i kiko no por, manera un bandera riba un pechu asini, e ke men un manera chistoso nan ta trese kos dilanti i pero pa eduká i konsientisá uso di bandera. Esei ta algu hopi hopi tremendo ku a bin kuné. Karg'é ku rèspèt, Blue Nation, Ministerio di OECS ta trese konsientisashon aki diferente manera. E otro dianan tambe nos ke dianan binidero nos ta pasa mas di e tipo di imagennan asina ki ku nan a kompartí pa kon bo ta hasi uso di bo bandera. Anto nos outobombelistanan tambe ku ora bo tin bandera na bo outo, tremendo patriotismo, pero ku ora mar'é bon, ku ora tape òf buska un manera pa bo tie wrap e, asina ki e no bula bai laga bo. Pasobra un di e banderanan ta bula bai i nan ta keda bentá riba kaya, esei no ta algu Great, ok. Si, un pabien pa Solange Trinidad tambe, pabien Sol, tur kos bon, bendishon. No mester a disfruta di bosan dia, Jermon de Lima tambe di parti nos crew aki nos a sinti bo falta. Pabien, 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 pabien ku orashonnan, Jermon de Lima ta bo tin ku trite, ok. Pa final, nos ta bai un notisia final pa nos bai un break komersial pasobra tin aki Blue Wellness ta huntu ku nos pa duna bo informashon. Yu di Kòrsou ku na final di mes Elegansia 2026, Golden Grace. Esaki ta e potretnan ku nos ke kompartí. Por último pa nos bai un break kòrtiku pa nos bin bèk. E dama aki ta nos bai tantu nos kamera di kòntròl ta prepará. Esaki ta e dama ku ta bai prepará pa ku ta Shanice Trinidad di 24 aña di edat, Miss Eleganza 2026. E tabata first runner up Miss Zuid-Holland aña pasá i su mensahe na komunidat ta pa pidi pa e sosten un tur tur klase di éksito Shanice Trinidad pa e fin di siman ku ta bini djadumingu segun mi e e sorti e e Miss Eleganza aki ta. E ta indiká ku su mensahe ta bisa, When I become Miss Elegance I see my role as more than just a leader or stage. I see it as a responsibility to be a voice of unity, a voice that encourage people to believe in themselves and recognize the value in others. We live in a world that does not require perfection, but authenticity. A world that needs people who are brave enough to be themselves while still remaining open to growth and understanding. Esaki ta final, 14 di juni, den Theater Lampegiet in Veenendaal. Atencion nos hendenan cu ta sigui nos via RTV 7, wou bo ta na Veenendaal djadomingo awor. Ora cu bo cabe wak mundial, ora Kòrsou cabe di gana di Alemania, nos a sigui celebra cu Miss Elegance. Den e forma aki televidente nos ta bay pa un break comercial. Pa asina ki nos ta den e parti final algun entrevista interesante cu mi ke pa bo ta den sintonia di dje pa nos clausurele Blauw Blauw, Blue Wellness. Nos ta bin bek djis. Awor mi hende stimánan, tende, nos tin un kos pa bo! Curaçao Wellness Association huntu ku Hofi Mango ta organisá dia 13 di yüni 2026 Blue Wellness Day aki na na Hofi Mango. I e entrada ta kompletamente grátis. Bin disfrutá di un dia yená ku inspirashon den naturalesa, ku yoga, masashi, charlanan tokante nutrishon, spiritualidat, bienestar finansiero i hopi mas. Tambe lo tin un área speshal pa e muchanan. Tur e aktividatnan aki ta kompletamente grátis. Ademas lo tin mas ku 50 bendedó ku diferente produkto lokal i kumindanan na nos food truck i restaurant Kultura Kòrsou. Tende aki, Bo no tin bo no tin ku e kore? Nos tin bo! ABC Busbedrijf ta trese abo fe otro banda di Hofi Mango pa solamente un 50. Anto wou ku ta bin pa e e cherry riba e bolo hinter dia nos tin premio ku abo por gana pero bo mester ta presente akinan. Pa mas informashon mi estimanan tene ki klik riba e link aki bou nan. Blue Wellness Day 2026 akinan na Hofi Mango. Bin bin inverti den bo mes. Tremendo iniciativa tambe di e parti aki di nos ladiesnan cu ta hunto cu nos den studio. Pa trese e konsiderashon di wellness. Anto unda mas dushi bo por ta pa wellness ta den Hòfi Bango, un tremendo sitio kaminda bo por relax, chill, un ambiente familiar ku tin, un ambiente di naturalesa ku tin na Hòfi Mango. Si bo no bai bishit'é, djasabra bo ta e chèns kaminda bo ta bai disfrutá di un dia di Blue Wellness. Nancy Maria huntu ku nos. Huntu ku nos Arminda Moro, bon dia. Felis dia, kon ta? Bon dia. Bon dia, bon dia. Dushi di tei seka bo. Si, danki, danki, danki. Bo sa semper un placer. Ta bon pa bo relax. Sigur. Prome ku djadumingu. Kon por laga. Exactly, nos a pens'é bon, of no? Nos a pens'é bon. Kon bin? Ki e inisiativa aki ta? Konta nos. Bon dia, dia tres di yüni, ya since di aña pasá nos a kuminsá organisando e Curaçao Wellness as Curaçao Wellness Association nos tin e Wellness Day ku nos haña dekreto salí for e gobièrnu tambe pa por hasiele en kombinashon ku mundialmente e Global Wellness Day ku ta kai kada di dos djasabra di yüni. Ke men it happens to be ke el a kai diestres di yüni ku ta nos bendishon eigenlijk pa krea union pa krea tambe e e momento di goso Di ban relahá trankil promé ku nos ban mundial. Ke mi empesé el haña e título tambe di Blue Wellness Day, anto e ta Global Wellness Day e aña aki ta Unity i Joy, dus nos a join tur e kosnan ei huntu. Zuiver si ta. Anto Maria, un sitio zuiver, hòf i mango. Exacto, exacto. Anto pa promé bia, djasabra awor, e entrada ta bai ta gratis. Na Hòfi Mango. Esei tambe ta mará na Global Wellness Day. Esei ta e algun puntonan nos ta haña mee komo algu importante. Paso komo Curaçao Wellness Association tambe nos ta haña importante ku osea pueblo ta ser rekonosí mas ku e mundu di wellness. Kiko e por ègt kiko por yuda bo, kiko tin di hasi. Dus p'esei e entrada ta gratis, tur hende por bin, tur hende ta welkom. Asta nos tin un kids corner, dus asta e muchanan tambe por tei, ta bai tin aktividatnan spesífikamente pa e muchanan. Dus bo por laga nan trankil einanan, nan ta bon guiá i mientras tanto bo ta bo ta partisipá na un yoga session òf un charla. Ta bai tin masashi den e mondi, tur kos por nada. Wow, wow, wow. Anto henter dia, bo subi ta mira fo'i ocho ora i meinta te ku sinku ora di e tardi. Kon por laga fo'i ocho ora i meinta te sinku or i durante e dia tin diferente kos manera Maria Elena bisa. Anto nos tin e talksnan tambe ku ta ègt e workshopnan ku kuminsando dies or 45 te un or 45 lo tuma lugá. Nos ta papia di spiritualidat riba Kòrsou. Nos ta papia over di financially happy, kon pa bo kombiná finansas i emoshon, kiko esei ta nifiká. Ke dip esei ta bai? Asina dip e ta bai. Keme nos ta kohe wellness riba diferente área i financial wellness tambe ta un di nan, emotional wellness, spiritual wellness. Nos ta ban papia tambe di kon nutrishon ta duna energia na e kurpa. Anto e otro charla ta bai tambe over di diferente práktikanan di sanashon, di healing, Akinan na Kòrsou. Anto kiko ta e tradishonnan tambe di eseinan di Kòrsou. Ke men ègt un variety pa di diferente kos ku hende por ègt enjoy, nutri nan mes, konosé. Anto ei tin un marketplace masha dushi mes tambe ku bo por purba diferente kosnan di yerba traha, bibidanan, kumindanan sano. Ke men di ègt un kos ku Bo ta dushi pa bo bin eksperensiá. I si ta komo asosiashon di wellness e organisashon aki kuantu tempu tin establesé? Kiko ku san ròl ta den nos komunidat? Bo nos a kuminsá for di binti 24, anto komo inisiativa di meo u a bin ku e National Export Strategy, anto djeinan nos bisa Hey wak un ratu mi tabata buskando kon pa ekspandé Kòrsou hiba eksportashon tambe afó. Anto medical i wellness tourism a bira un di e pianan ei. Anto den e kuadro ei a bin e Curaçao Wellness Association pa bai den vanguardia tambe di profeshonalisá e industria di wellness, krea tambe pa e union di e profeshonalnan di wellness bin huntu i asina e por krea un produkto komo Kòrsou pa por eksportá esei despues tambe. Ok, Maria. Anto p'esei nos a nos a yama Wellness Association pasobra nos a nos a kuminsá manera Nancy a splika for di e strategia di eksportá medical and wellness tourism pero nos komo asosiashon asosiashon a bisa laga nos promé focus riba nos pueblo pasobra nos ta haña hopi importante ku promé di bèrdat. Um, hè, Kòrsou, laga nos bisa, ta straal uit full e, e wellness, e bienestar. Um, nos tabata un isla di sanashon for di, laga nos bisa, e komienso. Uh, hè, ku nan tabata hiba hende Kòrsou pa nan kura. No, bèrdat. Ta tin un historia. E ta bèrdat. Si, si. E no ta nada. No, tin historia nos yama nos Curaçao. Curaçao, exacto. Nos ta e island of healing. Pero nos ta importante tambe di mes ku nos pueblo tambe sa atrobe. Nos ta konektá ku wellness, nos tin tur ingredientenan te. Ke nos tin e yerbanan, nos tin e laman, nos tin tur kos. Dus na momento ku nos ta Asina leu ku e produkto laga nos bisa di wellness ta full profeshonalisá, mas i mas e ora nos por eksportá di di mes, anto bishitantenan tambe por disfrutá. Pero promé nos mes, anto p'esei tambe nos tin e dia aki un bia pa aña pa nos mustra tur e negoshante t'ei kaba ku ta hasi algu ku wellness hopi profeshonal. Anto riba e dia nan por ya brinda e servisionan, mustra kiko nan por hasi. Anto hopi hende mi ta kere no sa kuantu ya kuantu kos tin produkto i servisio riba tereno di wellness aki na Kòrsou. Tambe ayuda profeshonal, ladies. Sigur, sigur. Si, tambe a bira hopi tabú a keda kibrá ku ayuda profeshonal, nos por mira aki di sekso, di salú mental. Nancy tambe a menshoná awor e aspekto di finansiero ku ta un ròl den esaki. Nos a kuminsá òf ta ku danki na bosnan tambe ku boso otro koleganan den e mundu aki kibrando bareranan. Sí, bo ta mira kon e tabúnan ei ta wòrdu kibrá. Anto netamente djasabra awor pa nos ta importante pa invita comunidad di pueblo completo fo'i mucha te hende grandi bini pasobra bo por experiencia tambe e diferente practicanan cu tin na Corsou caba e cosnan di acupuntura cosnan cu ta nobo y y ta importante pa mas y mas hende bira consciente pasobra den prevencion dor di cambia bo habitonan di bo estilo di bida bo por yuda bo mes tambe ke men bo por crea un bienestar con bo ta sinti Kon mental, emoshonal, spiritual, anto kiko tur tin na Kòrsou kaba ku bo tambe por tin akseso na dje. Anto nos ke eksponé esei pa pueblo di Kòrsou por eksperensi'é, haña mas konosementu, anto asina subi nos konsiensia tambe di nos bienestar. Sí, ta sigur e situashon wòrdu ki bo mira tambe den e komunidat. Awe tambe nos a pèrdè un gran persona den mundu di beisbòl, 43 aña so, ku a sak den otro. I ya, nos ke konsientisá hendenan buska derecho di bo wellness, wak asuntu di bo wellness, kon yòn bo ta, no ta importá, bo ta toká bo, anto tipo di asosiashon asina ki ta e importansia den nos komunidat. Nos tin e QR code aki ku bo por skène i tin tur informashon Maria riba esaki? Enanan inderdaad, bo por skène, bo ta bai nos event page laga nos bisa, bo ta haña tur informashon, programa, ta enanan. Nos ta pidi tur hende pa registrá tambe, paso ya nos por prepará mas mihó pa kuantu hende nos tin pa kuada kua seshon. Di mes ora bo yega anto bo no a registrá bo ta more than welcome, pero nos ta nos ta pidi si pa registrá ya nos por prepará bon pa e dia. Ok. E talk aki, kon kon e ta bai den su den e estilo? Kon bo sa in ke ki tipo di profeshonal ta bai tei na e talksnan aki di e tayer? E charlanan mes bo ke men? Nos tin esun di wellness i spiritualidat, esei ta wordu fasilitá dor di Carl Camelia. Nos tin esun di financial, financially happy ta Nancy mes en persona, e por splika mas mihó ainda. Por ta bo por Bo ke splika algu over di esei? Sí, sigur. E Financially Happy ta un ta algu kompletamente nobo ku nos a pone eigenlijk e financial literacy ku emotional literacy huntu. Dikon so hopi hende ta stress ku finansas. Pira para ketu Nancy, de seguro ora di tur hende manda gasolina subi, ora ta hasi comestibel, Exactamente. Anto Tur e stress, tur e stress financiero ei ta crea riba bo emocion un y bo estado emocional un peso cu ta pone cu e forma con bo ta handle den bida ta bira diferente, pero bo mira tambe di bida ta bira diferente. Anto e ora e decisionnan cu bo ta tuma por ta no ta decisionnan den e full potencial di bo capacidad, sino bo ta tuma decisionnan cu ta. kada bes ménos, ménos, ménos i ménos basá riba bo, i ménos i ménos di bo potenshal. Entonces ki ta pasa? Nos ta krea un konsiensia di kon emoshon ta influí riba bo desishonnan finansiero, pero tambe kon bo finansas por influí riba bo estado emoshonal. Anto huntu nos ta bisa semper kon bo self worth ta, esei ta bai stipulá tambe bo net worth finansiero. Ke men di nos ta konsientisá hende kon pa bo por mas i mas tuma desishonnan finansiero konsientemente pa emoshonal bo ta bon, pero tambe kon pa bo traha riba bo estado emoshonal, konosé diferensia entre emoshon i bo sintimentunan pa nan no tin ku influí negativamente riba bo estado finansiero. Ta duro si, e ta algo fácil no. E ta un konsiensia, e ta un konsiensia. App di tur dia riba e tópiko aki. Si, i atrobe e ta balansa, tur kos ta un balansa, anto ora bo sa ya bo a kambia. Pero si bo no sa bo por cambia. Entonces yori bo ta keda años y años den e mesun rutina, entonces cos ta bira yori un rat race cu no ta duna bo un bon estado felis tampoco. Ke men di e totalidad di con felis bo por ta, p'esei nos ta yama e tambe financially happy, con felis bo por ta cu e decisionnan consciente cu bo ta tuma emocionalmente y financieramente. Esei por haci bo malo no, stress Sigur. interno, Sigur, bo tin efecto sigur. riba bo organonan, bo a compra, ma yega e tende un bia cu Es mas, mayoria estado di e kurpa físiko kaminda tin malesa, kaminda nos ta yama nan malesa, ta bini di un estado emoshonal interno ku tin defisiensia, ku no tin felisidat, ku tin falta eigenlijk, ku tin un tenshon asina haltu ku ta krea ora ku e órganonan tambe ta bai kuminsá funshoná ménos i ménos i ménos adekuá. Sí. Tin bai tin psicoloog, ta bai tin terapista tambe na e sitio. Terapista, psicologo, masahista, sigur, sigur. Dus lo bai tin diferente area tambe ku hende por kana den naturalesa i haña muzik di sanashon, masashi, tur kos gratuito. Great. Maria, ta tin un kos di bus, un 50, m'a mira ei. Tambe nos tin, exacto, exacto. Si bo di, bo no tin gana di kore te banda bou, bo ta, bo ta welkom pa tuma e bus di ABC. Bo ta sali, e ta sali di di Otrabanda te Hòfi Mango, shete or, nuebe or diesun or, anto atardi tres or i mitad di seis e ta e ta hiba bo bèk. Otro banda ta un 50 so. Dus hasta ABC Busbedrijf tambe a cooperá p'e dia. Anto hasi e e dia un tiki aun mas mas dushi paso bus tambe ta bon pa e medio ambiente, esei tambe ta yuda. Si, paso tráfiko tambe ta stress bo dede. Si, si, si. Pero tin, ke men nos a sòru tambe ku tin sufisiente lugá pa parkeer. Bon. Dus tur kos nos ta nos a prepará p'e. Anto ya e dia ei ta pa bo sa konsientisá nos hendenan ku kon kuantu kos tin pa anto invertí inderdat riba den bo mes pa un dia duna bo mes e atenshon pa bo sa even hala rosea trankil lisa bo mes anto ya ser rekonosí ku e mundo di wellness. Bin ku famia bin ku e muchanan tin kids corner bo por nan ta bon guia bon kuida tanten bo ta Relax y banda. Y cu nan tambe nos ta haci kids, kids yoga, arte, laga nan siña conoce nan emocionnan. Ke men nos a de echt para E no ta ketu. un kids corner zomaar. Juist, juist. Nos a para ketu pa e muchanan tambe wor sera conoci cu wellness. Corecto. Yes. Awel bin cune, bin cune, bo ta welkom. Guys, tremendo exito, pabien. Danki. Ladies, invitacion cu rico na comunidad pa djasabra bo. Sigur, sigur. Nos ke invita pueblo di Corsou completo bin cu bo yu, hende grandi, bin como famia, join nos riba nos Blue Wellness Day djasabra bo den Hofi Mango, anto bo por bin cu bus di ABC for di otro banda y tambe cu bo auto, nos tin security y un bon parking place, ke men e idea ta Pa bo tei pa bo eksperensiá tur e aktividatnan aki anto sera konosí dushi asina ku e naturalesa den Hòfi Mango. Anto tur kos ta gratis, dus bin, bo ta pasa gewoon un par di ora, pasa dushi riba djasabra na Hòfi Mango. Danki damas pa e tremendo inisiativa aki, evento ku nos mester di dje den nos komunidat. Bo ta invitá, bo ta invitá. Sòru pa bo tei djasabra di Hòfi Mango, un dushi sitio kere bin. Bo a bishit'é Fu ora bo drenta i den ya bo kuminsá rilèks kaba. Exacto, Fu ora bo sigur, drenta sigur. bo kurpa kuminsá bisti kaba. Shona, nos yega na final di e edishon di Mòrbo Dia di djarason dies di yüni. Un bia mas pabia na nos komunidat portugues ku ta di fiesta awe. Awe ta dia di Portugal. Nos famianan portugues bisiña selebrá ku nan, nos amigu amigunan. Pabien, pabien na Jermon de Lima, pabien na Solange Hoy, pabien na Meritza Haakma tambe ku ta di fiesta awe. Kasi ku nan ta portugues tambe, mi sa. Te mañan ku Dios ke, nos a topa. Chao. Pabien, Portugal.